Үүмүт күн үтүмэнин, саҥа күн сарыалын көрсөргө, саҥа күн ай уруйдуурга, халлыырга бэлэмнэниҥ. Саха телевидениетыгар сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Үтүө хассатынан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар хассардааҥҥы биэриибитин аҕалыыбыт. Бүгүн бээтинсэ, тохсунньу 14 күнэ. Барыгытын эргэ саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Устудьуйаҕа дьуһурстволыыбыт Михаил Сергеев. Уонна Айта Константинова. Дьэ, бүгүҥҥү үүммүт эргэ саҥа дьылынан эһиэхэ итиитик истиҥник эҕэрдэбитин тиэрдэн тураммыт, биэриибитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Оннук онотон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Саха сиринээҕи күн дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 39, күнүһүн 35, илин эҥэр 4-4-36, соҕуруу улуустарга 35-28, Бүлүү хүннүнэн 4-1-36, Өлүөнэ алын тардыытынан 35-32, арҕаа улуустарга сарсыарда 38, күнүһүн 35, Халыма Индигир улуустарыгар 39-29, Дьааҥыга 39-31, Хотугулар улуустарга 4-6, 4-3 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 34 градус тымныы, салгын баттааһына 705 мм тэннэстэ. Күнүс сата куорапытыгар соҕуруу арҕаата секундаҕа 1-3 метр түргэннээх тыаллаах, күнүһүн 32-34 градус тымныы. Онтон дьэ биһиги ыйытыылаахпыт, эһиги эргэ Саҥа дьыл күнүн бэлиэтиигит дуо? Уонна оттон быһа сибээс күрүлүүрбүтүн санатабыт. 8 94 279 22 62 нүөмэргэ эһиги бэйэҕит хоруйдаргытын ыытыаххытын сөп. Дьэ, бэлиэтиигит туһуох тоһор дьоннор бэлиэтээбэттэрэ. Оттоннук оттон үгүстэр иһин биир бэлиэтээбэккэ бу күнү таараллар эрээлэр бу эргэ истиилинэн эргэ истиилинэн дьэ эргэ хаҥа дьыла бэлиэтээччилэр эмиэ бааллар. Михаил Сергеев баһа кэлэн баран, хайа бу номнуо үлэбит тиийэн кэллэ дуо диэн хассыарда үчүгэй хайыыра соһуйар. Түргэн баайтык хаҥа дьылбыт ааста. Бу сылга аан бастакы үлэ күнү биһиэхэ саҕаланна, онон баргытыгар өттөн ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт, онон бу нэдиэлэҕэ туруоруммут сылгытын хоркутун бара хайаан даҕаны итиһээри. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннарын көрүҥ. Үтүө астарданан республика сонуннарын көрөҕүт. Сыл саҕаланыаҕыттан Дьокуускай куоракка сүрбэ хэттэ дьиэҕэ баһаар бэлиэтэннэ. Онон сирдэтэн ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ күннэтэ араас таһымнаах рейдэни, сэрэтэр-өйдөтөр үлэни ыыталлар. Холобура, ааспыт күн Жарницкай уулуссатыгар баар элбэх квартиралаах мас дьиэлэргэ сырыттылар. Баһаары кэтээн көрөөччүлэр олохтоохторго эргэ уот ситимин уларытарга, ититэр оһоххо, араас уокка холбонор оборудованиеҕа болҕомтолоохтук сыһыаннаһалларыгар ыҥырдылар. Баһаар тахсар түгэнигэр 101 эбэтэр 112 нүөмэргэ эрийэн тыллыырга сүбэлээтилэр. Статистика көрдөрүнэн бу сыл саҕаланыытыттан бу күҥҥэ диэри республика үрдүнэн 19 баһаар баара бигэргэнэр. Ол буолбут баһаардарга үс улахан киһи уонна икки оҕо эчэйиини ылла. Баһаар буолар сүрүн биричиинэлэрэ үксүгэр уот ситимиттэн, араас сылытар тэриллэртэн оһохтон буолаллар. Республика сүүс сыллаах ытык бэлиэ кэрчигин көрсө Дьокуускайга биир историческай тутуу хааһына дьиэтэ сөргүтүлүннэ. Бу дьиэни 1911 сыллаахха инженер-архитектор Лишевич бырайыактаан туттарбыта. Хүрбэһис үйэ бүтүүтэ хааһына дьиэтин тас дойду искусствотын түмэлигэр анаабыттара. История биир бастыҥ кэрэһитин уран дизайн студия талааннаах дьоно истэри-тастары саҥардан биэрдэ. Дьиэ эркиннэрин хаттаан эпсиэйдээн инженернэй ситимин оҥордулар. Хартыыналар ыйанар саалаларын ураты кэрэ көстүүлээтилэр. Сиигирбэтин диэн салгылатар оборудованиены холбоотулар. Доруобуйатынан хааччахтаах дьон сылдьарыгар эмиэ условия тэрилиннэ. Өссө иккис мэндиэмэннээн онно түмэл салалтатын хоһун быстылар. Баһаары гааһынан умулларар баллоннары туруордулар. Онон сүүстэн тахса сыллааҕыта тутуллубут хааһына дьиэтэ тупсаҕайдык саҥардылынна. Тас өттө хайым бүппүтэ. Маннык бile хаартаан, тымныыттаан, ардахтаан хатыйбытын иһин барытын реставрация өттүн онно бүтэ бүппүт уонна бу ис өттүгэр үксэ туох воссоздание диэн буола буолла дии маннык хаҥардаан тупсаран биэрэ үлэһитэ ол курдук бу дизайн үлэтэ киирбитэ ол дизайны бу тупсараан хаҥаттаан эскиз оҥорон проекка киллэрэммит бу тупсаран оҥорон чөлүгэр түһэрдибит. Ол курдук оттон бу стендаларын оҥордубут, бу киэргэтии өттүн оҥордубут, уонна уотун күүһүн. тупсаран биэрдибит. Майа сэлиэнньэтин коллекционердарын быыстапката саҥа сылы көрсө үөрүүлээхтик арылынна. Мэҥэ Хаҥалас улууһун социальнай политикаҕа салалтата иһинэн үлэлиир коллекционердар общественнай түмсүүлэрэ икки сыллаах тохтобул кэннэ үлэни сөргүттэ. Сонун быыстапка дьаарбаҥкаҕа Сэбиэскэй Сойуус кэминээҕи ретро малы-салы, иһити-хомуоһу, күннээҕи туттар тээбирини сэргии көрүөххэ сөп. Түмсүү салайааччылара бэлиэтииллэринэн, быйыл Россияҕа культурнай нэһилиэстибэ сылынан түмсүү кыттыылаахтара былааннаах үлэни ыыталлар. Итиэннэ коллекция араас көрүҥнэрин эдэр көлүөнэҕэ, билиҥҥи ыччакка көрдөрөр, кэпсиир, билиһиннэрэр тэрээһиннэри ыытар баҕалаахтар. Ложкаларбын бастаан уолум Миша хаҕалаабыта, оскуола үөрэнэ Онто бу биһи алгыы дьэбит. Хаамай бастакы өттө бу ложкабыт хос эһээбит киэнэ буоллаҕа дии. Бу мас луоска. Онтон хаҕалынан барбыта. Уонна кэнники эбиллэн-эбиллэн бу билигин барыта 60 тахха ложка бар. Чэй быыстапкатын бүгүн аҕаллым. Бу дьоннортон чэй эргэ былыргы хэбиэскэ бириэмэтинэ чэйдэри булаттаабыппыт уонна онно сиэттэрэммит да бу хэбиэскэ малы мунньарын быһыытынан бу самовардары уонна хэбиэскэ кэминээҕи бу чэйгэ туттуллар иһиттэри эмиэ илдьэ кэллим. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Татьяна Филипповаҕа сарсыардааҥҥы иһитиннэриилэрин иһин махтал буоллун, күн устата эһиги саха телевидениетыгар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ. Оннук оттон дьаһассарытан киһи уһуктан баран сөптөөх хамсаныыларын оҥоруохтаах. Этин хиинин чэбдигирдэр, уонуттан уһугуннарар сылтан. Манна оттон дьэ бастаан киһи маҥнай утаа оронугар сытан хамсаныыларын оҥоруохтаах диэн этэллэр. Уонуттан киһи атаҕыттан уонна илиититтэн хаалыахтаах диэн этэллэр. Оннук ээ, киһи төһө кыалларынан бу үлэтигэр компьютер ньиэр олорор, оҕолор сарсыардаттан оттон эмиэ оскуолаларыгар бараннар эмиэ паартаҕа олорон үөрэнэллэр. Онон төһө кыалларынан эһиги эккитин, сииҥҥитин чэбдигирдэ сылдьын диэн ыҥырабыт. Салгыы зарядка. Үтүө асырдынан күндү доҕоттор, мин аатым Игнат Чемчев, кроссфит тренербын. Бүгүн эһиэхэ хэрээккэ ыытыам, бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах, сэргэх буоллун диэн, онон миин кытары тэҥҥэ сэрээккэ оҥоруохха. Бүгүҥҥү хэрээккэбит бастакы упражнение буолар обратный выпад. Атахпытын кэннин диэки хардыылыыбыт, тобукпутун аһары таарыйабыт, уонна тобукпутун үөһэ тардабыт. Тыынарбытын умнубаппыт, испитин көнтүк тутабыт, иннин атахпыт тоҕоһон кыраас буолт. Уонна хатылыыбыт биир атахпытыгар. Онтон уонна иккис атахпытыгар. Бу аны без подход хатылыыбыт, уонну повторение. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Иккис упражнениебыт бүгүҥҥү хараккабыт кэнэ бөрпү. Лиибитинэн херитариябыт, атахпытын кэннин диэки быраҕабыт, сиргэ сытабыт, атахпытын аҕалабыт, ыстанабыт уонна таһынабыт. Упражнение ыарахан буолла чэпчэтиитэ. Атахпытын биирдиилээн хардылыыбыт. Сиргэ бастаан түөспүтүн түһэрэбит, оттон тааспытын көтөҕөбүт, атахпытын биирдиилээн аҕалабыт, ыстабыт. Маны уонна хатылыыбыт, без подход. Биир, икки, үс, Төрт. Бүтэһик упражнение вот бүгүҥҥү хараккабыт кэнэ. Динамическая планка. Сиспитин көнтүк тутабыт, тоҥолохпутугар түһэбит, аны төттөрү үөһэ таххабыт. Маны уонна хатылыыбыт. Тыынарбытын умнубаппыт. Без подход. Биир. Икки. Үс. 5, 6, 7. Манан бүгүҥҥү хараккабыт түмүктэнэр, эрчимнээх, сэргэх буолун, өрүүтүн спортунан дьарыктана сылдьын уонна аныгыс хараккаҕа көрсүөххэ диэри. Ити курдук оттон китин сииҥитин чэбдигирбит дэрбит буолуохтааххыт диэн эрэнэбит, онтон билигин тэттик сонуннарга киирэбит. Ол курдук Росстат 2025 сыл түмүгүнэн саамай биллэрдик ыараабыт табаардары билиһиннэрдэ. Онон сыллааҕы инфляция түмүгэр сыана аҕыс сылай түөрт дэһэти бырыһан үрдээбитэ бэлиэтэннэ. Сыл устата тутуу материала хүрбэ үс сыалай аҕыс бырыһыан, эт сыаната 16 сыалай түөрт бырыһыан, куруппа 16 сыалай биир бырыһыан, кууруса сымыыта 16 бырыһыан үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Саҥа дьыл чугаһыгар сэтинньи ыйтан кэккэ продукталарга сыана биллэ эбиллибит. Ол курдук хаппыыстаҕа 19 сыалай 6 бырыһыан, сибиэһэй оҕурсу 19 сыалай 1 бырыһыан, онтон продовольственнайа суох табаардарга, ол эбэтэр легковой массыына 3 сыалай 9 бырыһыан үрдээбит. Ону көтөн дьэ биһи биэрбитин салгыбыт огодук Крым кытылынан Хара муора уута саһарбытыттан олохтоохтор уу түөлбэлэрин маассабай киртиитэ буолан хөптиэн долгуйаларын иһитиннэрдилэр. Маныаха учуонайдар бу төрүөтэ араас буолуон сөп диэн этэллэр. Ол курдук экологтар бу кытыл урут-уруккуттан Крым көмүс кумаҕа диэн аатырар. Онон бу эргин түһэр күүстээх силлиэ туойу уу түгэҕинээҕи балыыгы буккуйарын түмүгэр уу саһарар диэн быһаардылар. Оттон дьэ билигин биһиги Шотландияҕа тиийэбит. Маныаха оттон дьэ Шотландия фермердэрэ барааннары чаҕылхай сырдык дьүһүнүнэн кырааскалыыллар эбит. Тоҕо диэтэххэ диир буоллахха, хойуу туман түһэр кэмигэр кыылларын харыстаан, барааннар суолу турууларыгар суоппардарга көстөрүн курдук оҥороллор эбит. Маҥнай Шотландия былааҕын дьүһүнүнэн кырааскалыыллар эбит, кэлин дьүһүнүнэн арааһын элбэтэн, бу маннык араас, бу кустук өҥүнэн краскалыыр буолбуттар олус интэриэһинэй. Дьэ кырдьык даҕаны Шотландияҕа оттон биллэрин курдук бу туман түһэр ордук дойдута буоллаҕа дии. Бу бараанныбытын көрөбүт ити хайдахтаах удолох дьэрэкээн мааты көрөн тураллар итиннэр. Наһаа үчүгэй биһи ынахтарбытын ити курдук оттон краскалаатахпытына то биһиэхэ да туман баар буоллаҕа дии. Туман баар гынан Тургун билиэтээтэхпитинэ. Наһаа Николох саархай ник араас дьүһүннээх ынахтар тахан кэлэхтем хадарым оло. Соһуйуоҥ этэ да? Соһуйарым буолуо. Дьэтон күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө сарсыардабытын көрсөбүт, биһигинниин отон быыс эрэ буоларгыт, тэҥҥэ буолар буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ону туона дьэ сотору кэминэн биһиги элбэх оҕолоох ыалларга судаарыстыбаттан өйөбүл туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха бэйэҕит ыйытыларгытын WhatsApp нөмүтүгэр эмиэ суруйаары. Биһигинниин бииргэ болуҥ. Кылгас тохтобул кэннэ хайаан да көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Сыыйа сырдыыр диэки сыҕарыйабыт, саҥа күммүтүн үөрэ-көтө көрсөбүт. Онтон этэллэр дии тохсунньу ыйы от ыйы батыһар дииллэр сөп. Ону бу ыйга тибии типтэҕинэ от ыйыгар улаханнык сөрүүдүйэр ылар дииллэр, кыраһа элбэхтик түстэҕинэ өҥ дьылы күтэллэр эбит. Оннук оттон дьэ биһиги өбүгэлэрбит бу курдук хас биирдии ыйы кыһыҥҥыны сайыҥҥыны тарбатыһыннаран билгэлээн бэлиэтээн көрөллөр. Оттон дьэ бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах буолуоҕун биһиги тус клуббут билгэлиир. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Сахалыы былыргы халандаарынан оһох оттооччу сүлүкүттэр тохсунньу ый 12 күнүгэр тахсаллар. Тохсунньу ый 13 күнүгэр түүн 12 чааска, тохсунньу ый 14 күнэ буолар түүнүгэр сүлүкүттэр бары тахсаллар. Онтон тохсунньу ый 18 түүн 12 чаастан тохсунньу ый 19 күнэ буолар түүнүгэр киирэллэр. Сүлүгүттэр киирбит күннэригэр кыраһалыыр ити суолларын сабар диэн буолар. Онтон тохсунньу 14 күнүттэн 19 күннэригэр дылы таҥхалыыр саамай табыгастаах, айылҕа анаабыт кэмэ. Таҥха кэмигэр түһээбит түүгүт иччилээх, билгэлээбит билгэҕит барыта туолар диэн буолар. Онтон тохсунньу 19 күнэ толору күн туох барыта сибэтиэй буолар. Ол иһин ыаллар эрдэ туран сүөһү уулур ойбонун эрдэ тэһэн сүүрдээн кэбиһэллэр. Кириһиэнньэ күн уу барыта сибэтиэй буолар, таҥара күлүгүн сууйаллар уонна ол сибэтиэй уунан дьиэлэрин, хотоннорун, сүөһүлэрин ыраастыыллар, арчылыыллар. Бу уунан хайаан да эттэрин-сииннэрин сууналлара, ыраастаналлара, остуол толору астаах буолуохтаах, алаадьылыыллара, саламааттыыллара, сүөһү, сылгы төбөтүн буһаран сииллэрэ. Билигин тохсунньу 15 күнтэн сүрбэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук киин улуустарга, киин улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 29 33 буолар, күнүһүн 27 34 буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 41 39, күнүһүн 36 32 буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга Бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39 40, күнүһүн 38 37 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 33 28, 34 23 градус буолар. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 38 42, күнүһүн 37 36, онтон кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 41 31, күнүһүн 32 25 градус буолар. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36 38 градус буолар, күнүһүн 35 40, онтон кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 41 42, күнүһүн 38 37 градус буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 4 39 буолар, күнүһүн 39 4 3 буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ Чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 49 46, күнүһүн 49 48 градус буолар. Индигир Халыма эрэ улуустарга буоллаҕына бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36 38, күнүһүн 37 41, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 42 41, күнүһүн 43 42 градус тымныы буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар бу суотарылга түүҥҥэ 429 27, күнүһүн 26 25 буолар. Онтон кэлэр сэлэҕэ сэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 25 21, күнүһүн 26 29 градус буолар. Онон республика бары улуустарыгар билигин бу нэдиэлэҕэ сылыйыы курдук. Онон бу бу субботаттан кэлэр нэдиэлэҕэ барыта былыт кэлэринэн сибээстээн үгүс улуустарга, киин улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга уонна хоту улуустарга улахан сылыйыы буолар. Аны күҥҥэ оттон стиилэрбэ симмир буола тураллар уонна оттон бу күүрэ-күүрэ мөттүүллэр. Ол гынан баран бу кэлэр нэдиэлэҕэ бу субботаттан кэлэр чэппиэргэ дылы кэлэр вторникка дылы күүстээх эстиилэр буолаллар уонна оттон бу баскыһыанньа күн саамай күүстээх эстии буолар онон дьэ бу баскыһыанньа күн сиринэн сылдьын хаан баттааһына астма ыарыылаах дьоннор ырааппаккаҕыт эмкитин чугас тута сылдьын. Сайдам санаалаах сахам дьоно кэрэ кэскили тэрийээччи, төлкөнү түпкэ түһэрээччи, эргэ дьылы эһээччи, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн ситимнээх, таҥхаһыт, Таҥха хаан тойон бэттэх көрөн мичиггин, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Саҥа күн саҕахтара, саҥа аартыктары тэличчи арыйдыннар, саҥа күннүүн бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Оннугуттан дьэ биһиги бу реклама тохтоохпут иннинэ эрэннэрбиппит курдук бүгүн биһиги оҕолоох ыалга судаарыстыбаттан өйөбүл туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министрин солбуйааччыта Афанасий Васильевич Постников. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, эргэ саҥа дьылынан, эһигини Эргэ саҥа дьылынан. Дьэ, быйылгыттан үгүс уларыйыылар бааллар. Уларыйыылар бааллар. Ол туһунан кэпсии кэллим диэн этиэххэ то былырыыҥҥаттан бу Россия үрдүнэн уопсайынан социальное казначейство диэн саҥа киирии буолла. Манна буоллаҕына бу туох баар федеральнай уонна региональнай министерстволар бары холбоһоннор биир единая система государственного социального обслуживания диэн туохха киирдибит, базаҕа киирдибит. Бу манна буоллаҕына хас киһи төһө дохуоттааҕа, хас киһи туох көмөнү ылыахтааҕа, имбэлиитэ туга барыта онно оһоруллан турар. Онон былаана быйылгатта аҕалаан дьэ күүскэ ити систиэмэни үлэлиир буоламмыт федеральнай былаастары кытта биир кэмҥэ даже муниципальнай өттүгэр бэриллибит материальнай көмөлөр барыта бу единая государственная системаҕа барыта киирэр буоллулар. Инньэ гынан биһиэхэ кыах баар буолла билигин хас биирдии киһиттэн справка көрдөөбөккө биһи федеральнай органнартан даҕаны уонна олохтоох бэйэни халыйыныы органнарыттан информацияны барытын ол нөҥүө ылар буоллубут. Онон ити дьоҥҥо сүрдээх туһалаах буолуо диэн биһиги токуйдуубут айдаххына урут буолан справканы хомуйа барар буолта билигин ол справка хомуйааны билигин суох буолар. Оннук аха справка хомуйар диэн эмиэ бэйэтэ туһунан бириэмэни эрэйэр этэ Оннук буолааччы. Билигин барыта өссө онлайн буолан. Онлайн буолар. Онон буоллаҕына то биһи биһиэхэ сыал сорук турар. Бу 2024 сылга дылы биһиги государственный услуга өҥөнү оҥорооһуну 5 күҥҥэ дылы кыччатыахтаахпыт. Онон билигин буоллаҕына услугалар түрдөннү биһүннү күн барар буолаттарына ол биир күҥҥэ лыкыччаты ити систиэмэниҥи барыахтаах. Онон буллаҕына мин туһанан хаалан бу истээччилэргэ уонна көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ бэйэлэрэ киирэннэр интернет нөҥүө киирэн эгиссо диэн таһаардаххына онно личный кабинет тахсан кэлэр. Ол личный кабинекка эн тугу туһаныахтааҕыҥ, тугу туһаммакка сылдьарыҥ барыта көстөн кэлэр. Ол иһин буолаана ол сайты көрөн бэйэҕит тустаах боппуруостаргытын да биэриэххитин сөп уонна бу эппиэттэргитин да ылыаххытын сөп диэн. Афанасий Васильевич, бу биллэрин курдук карта жителя диэн билигин баар аха иһигэр. Бу туһунан быһаарахара бу карта жителя диэн кини тугу кини биһиэхэ тугу биэрэр? Карта жителя диэн бу банковскай системаны хаҥа көрүҥнэгэ киллэрээһин өҥөтө буолар. Манна буоллаҕына холобура быһаччы эттэххэ урукку удостоверениелары холбуйар хаҥа цифровой көмөлөһө көмө буолар буоллаҕа дии. Ол курдук буоллаҕына маннык карталаах киһи холобура эн элбэх оҕолоох буоллаххына бу картаҕын ылаҥҥын оҕолоргор бириэххин сөп. Оҕолоруҥ буоллаҕына холобура ити бассейҥҥа, музейга туохха любой муниципальный тэрилтэҕэ киирэллэригэр онно картанан чапкыннардахтарына уже көстөн кэлэр. Бу киһи многодетный диэн. Ол эбэтэр буолан скидката барытын сразу ойон тахсар. То есть булааны этэ хатаабаккын, бу мин элбэх оҕолоох оҕо справкатын дьээдьэбин диэн көрдөрө хатаабаккын, ону барыта автоматически ааҕар. Ити биирэ, иккиһинэн буоллаҕына бу бэтэрээннэрбитэ улахан наадалаах. Холобура бэтэрээннэргэ буоллаҕына билигин ити алмаас эргиэн баан нөҥүө уонна бу бэйэбит даҕаны тэрилтэлэрбит биэрэр скидкаларын муниципальный даҕаны эмиэ оннук же аахтарыналыахха сөп. Маны таһынан этэр буоллахха, то бу үгүс урбаанньыттарбыт биһиги бу алмаас эргиэни кытта алмаас эргиэнин кытта бииргэ үлэлии дьаллар, онон сүрдээх улахан скидканы оҥороллор. Холобура, урут буолан ити молочный эҥин диэн туспа духтар баар буолааччылар, ол курдук онно эмиэ суруллан хаалар. Хаҥа төрөөбүт ийэ холобура үүтүн ылыан баҕардаҕына, бу нөҥүө улахан скидкалаах эмиэ ылыан сөп диэн. Уопсай буолан бу саҥа киирии буолар. Бу буоллаҕына биһиэнэ хабаана кэҥээтэ, бу картабыт кэнэ. Онон буоллаҕына бу Москваны кытта, Санкт-Петербургу кытта бииргэ холобура үлэлэһэр кыахтаах буолан эрэбит. Билигин соглашение түһэрсилэн эрэллэр. Онон буоллаҕына бу биһиги дьоммут Саха сирин олохтоохторо ити картанан бу Россия иһигэр барытыгар туһаныахтарын сөп. Биһи оннук үлэни ыыта сылдьабыт. Ол иһин холобура урут буоллаҕына удостоверениеҕа ийэ хаартыската баар этэ, онтон кэлин аҕа хаартыскатын киллэрбиппит. Билигин онтон барытыттан аккаастанаммыт, билигин ол ити цифровой картаҕа киирдибит. Онон буоллаҕына мантыкабыт өссө өҥөтө кэҥээн иһиэҕэ. Маны таһынан биир хаамай туга карта жителей Якутии кэннэ бу транспортнай карта курдук эмиэ үлэлиир. То есть буоллаҕына эн автобуска любой кэлэн чапкыннардаххына эн төһө скидканы ылыахтааҕын компьютер бэйэтэ быһааран ылан ол же сууммаҕын устар. То есть буоллаҕына элбэх оҕолоохтор кэннэрэ туспа сумма, ветераннар кэннэ туспа сумма, онтон атын көтүгэр кэннэ эмиэ туспа сумма болар. Ото үгүс дьоммут бу көрөөччүлэрбитин тириһиргээбиттэрэ буолуо хантан билсиэххэ сөбүй, хантан ылыахха сөбүй бу карта? Манна болланда госуслуга биһи биппит электронный госуслуга заявканы биэриэххэ сөп. Электронный көрүҥүнэн эбэтэр буллааны алмаас эргиэн бар офистарыгар барыларыгар итиннэ ити картаны заказтыахха сөп. Онно үчүгэй диэн картаҕа бэйэтэ хаартыска, оҕо хаартыската киирээччи. Онон хаартыска Онон холобура удостоверение личности да курдук бу кэнникитин этэр буоллаххына бу сайдан-сайдан бу электронный паспорга чугаһыыр карта буолуохтаах. Онтон дьэ билигин бу сыл саҕаныаҕыттан дьэ биһиги бу ааспыт сылга түмүгэр Ил Дархан Айсен Николаев бу ыҥырыытынан, этиитинэн дьэ үйэ оҕолоро диэн билигин программа киирдэ билигин дьэ үйэ оҕолоро диэн сертификат дьэ туттар туттар буолабыт. Бу тугу биэрэр төһө 100 тыһыынча диэн. 100 тыһыынча. 100 тыһыынча. Маны боллаан то биһиги эмиэ хаҥ көрөн киллереммит бу проактивный меранан дьоҥҥо быраап биэрэр тохтону то есть буллаҕына оҕо төрөөтө даҕаны биһиэхэ информация электронный уже кэлэр бу оннук сиргэ маннык оҕо төрөөтө диэн ол онно буоллаҕына диэн бу улуус баһылыктара идиэннэр бу сертификаты туттараннар үөрүүлээхтик ийэтигэр аҕатыгар туттараллар дьиэ кэргэнигэр онтон буоллаҕына дьэ бу ийэ балыыһаттан тахсан баран арый үмүрүйбүтүн кэнниттэн кини бэйэтэ дьэ дьаһайыан сөп бу хаччытын. Бу хаччытын буолан кини бааҥҥа уурун сөп оҕо улаатыар дылы оннук көҥүл баар буолла. Маны таһынан буолан страховкалыан сөп оҕо доруобуйатын онутугун олоҕун. Маны таһынан бу туохха Россия устун дьиэ кэргэнинэн күүлэйдии баралларыгар туттуохтарын сөп буолла. Бу хаҥа көрүҥ буолла. Маны таһынан уруккутун курдук эмиэ капитал буоларын быһыытынан кини дьиэ тутуутугар, ремонугар уонна атын да көрүннэгиме туттахтарын сөп диэн. Барыта ураакка таҕыста. Дьон онтон миһанахпар хас биирдии билигин дьэ төһө да бу элбэх оҕолоох диэн буолбакка уопсайынан оҕолоннуҥ даҕаны оҕолоннуҥ даҕаны саха сирин олохтооҕо буоллуҥ даҕаны эн бу оҕо. этиэхтээх буоллаа. Мин юбилейный сылга, 100 сыллаах юбилейге хахарыгар түрәбитте. Афанасий Васильевич, бу хасырда кэлэҥин олохтоҕостоох иһитиннэри биэрбиккэр яха махтал буоллун. Күнүн ситиһилээх болуҥ, оттон күнү көрөөчү билэн биһи кылгас реклама барабыт, ол кэти көстүөхпүт. Үтүө хасырдынан күнү көрөөчүлэби бүгүн тохсунньу 14 күнэ бээтинсэ барыгытыгар ситиһилээх күнү баҕарабыт. Студияға Михаил Сергеев уонна Айта Константинова хэнигтэрэ бииргэ буолабыт. Онон дьэ бу күҥҥэ бары кыйылаах-хотулаах буолуохайын диэн эһини барытын ыҥырабыт. WhatsApp-пытыгар иһитиннэрии бөҕөтө кэлэр. Бу иннинэ оттон эргэ саҥа дьылы ылаҕыт туо диэн хоруй ыыппыт. Ону дьэ эппиэт бөҕө кэлэр быһылаах. Ким эрэ ылар, ким эрэ ылбат. Онон сыыйа-баайа ааҕан иһитиннэриэхпит. Бүгүн Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгин олохтоохторугар үүнэр көлүөнэ ыччатыгар үрдүк өрөгөй күнэ. Бу күн өр сыллаах ыра санаа оҥостон күүппүт дьоро түгэннэрэ оскуола саҥа таас дьэндэйдэ. Үлэҕэ киирдэ, ытык күнүнэн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Хотугу сулус академиятын коллектива, коллективын аатыттан истиҥник эҕэрдэлиибит уонна үрдүк үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстэбит диэбиттэр. Оннук. Оттон дьэ биһи биэрэбит сакыт ол курдук бүгүн күнүс эйгэ биэриигэ болҕомтоотун уурарын диэн ыҥырабыт. Ол курдук бүгүҥҥү эйгэ биэриигэ саҥа дьыл кэннэ сөпкө аһыырга, хаартыскаҕа түһэрэр албастарга уонна телефонунан бэртээхэй контент устарга сүбэ истиэхпит. Ону тэҥэ олоҥхонон остуол үнтүн толкуйдаабыт кырачаан Каролина Шараборина бүгүн күнүс эйгэ биэриигэ ыалдьыттаҕа 12 час 15 мүнүүтэттэн көрөгүтүн умнумаҥ. Онтон дьэ хас ый аайы да диэтэхпинэ сыыспаппыт буолуо Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа олус сэргэх бырайыактардаах буолар. Оннук ол иһин бу кэмҥэ билигин сүүрбэлэриттэн түөрт тоҕустарга диэри хаастаах дьон сайаапка биэрэгитин умнумаҥ оттон ханнык бырайыакка дии булахатына билигин көрүөххэ. Болҕойуҥ! Эн балтыҥ, быраатыҥ, оҕоҥ, доҕоруҥ олус үчүгэйдик ыллыыр буоллаҕына. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаала сүүрбэлэриттэн түөрдүн тоҕустарыгар диэри саастаахтары Эн сулускун ырыа күрэҕэр кыттарга ыҥырар. Сиһилии информацияны уонна сайаапканы Инстаграм ситимигэр шоу НВК аккауҥҥа суруйуҥ. Саҥа ааттары арыйар дьоро түгэни куоттарымаҥ. Ийээ, миигин телевизорга көрдөрүөхтэрэ. Дьол курдугуттан ийээ да буолан хөп, аҕа да буолан хөп, оҕолоргор да буолан хөп, миигин телевизорга көрдөрүөхтэрэ диир түгэммит дьэ тиийэн кэллэ. Онон бэйэҕит сайаапкаларгытын ити курдук шоу НВК диэн аккауҥҥа хуруйаргытын умнумаҥ. Манна оттон баара-суоҕа ааккытын, сааскытын, ханна олороргутун уонна төлөпүөҥҥүтүн эрэ хуруйан баран ыытан биэҕит. Салгыы республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үүммүт үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Саха сиригэр омикрон штаммнаах коронавируһунан ыалдьыы түбэлтэтэ бигэргэннэ. Бу туһунан суһал штаб салайааччытын солбуйар Ольга Балабкина брифиҥҥэ иһитиннэрдэ. Коронавирус омикрон көрүҥүн тас дойдуттан сынньанан кэлбит дьахтарга булулар. Кини медотуоттаах буолан быһыы ылбатаҕа бэлиэтэннэ. Это жители республики, вернувшиеся с отдыха с одной из зарубежных стран. Отмечают, что гражданка не была вакцинирована, имея постоянный медицинский отвод. Непосредственно был выявлен сам случай инфекции и, соответственно, значит, предприняты все меры, которые определены 16 декабря по плану главы Республики Саха-Якутия по предотвращению распространения нового штамма омикрон. На сегодняшний день установлен круг контактных лиц. Контактными лицами выданы и продолжают выдаваться предписания Роспотребнадзора о самоизоляции. Медицинские работники поликлиники начали осмотр и забор анализов у контактных лиц. Подготовлена отдельно изолированная палата в инфекционных стационарах и развернут соответствующий обсерватор. Глав госэкспертиза Үөһээ Бүлүү улууһугар Бүлүү өрүһү туоруур муоста тутуутугар сөбүлэҥ биэрдэ. Күргэ балтараа километртэн тахса уһуннаах буолуоҕа. Бырайыакка олоҕуран муостаны таһынан өссө хүрбэ 2 километрдээх эбийиэккэ тиэрдэр саҥа суолу тутуохтара. Итини таһынан миэстэтигэр өссө Мээнэкээн өрүһү туоруур муостаны, сүөһүнү туоратар анал сири, уу турбатын уонна сынньалаҥ балаһааккатын оҥоруохтара. Арктика улуустарын аһынан-үөлүнэн наадалаах табаарынан хааччыйыы былаана хүрбэ биэс сыалай аҕыс суотай бырыһыан туолла. Бу туһунан вице-премьер Дмитрий Садовников этэр. Итини тэҥэ кыһыҥҥы суолунан оттугу тиэрдиини бырабыыталыстыба хонтуруолга тутар. Итиэннэ күн ахсын Дьабарыкы хайаҕа чоҕу хостооһуну уонна Кэмпэндээйи чохтоох сириттэн Өлүөхүмэҕэ тиэрдиини кэтииллэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет наука дьоҕус академиятын саҥа үөрэтэр лабораторнай корпуһугар математика уонна гуманитарнай хайысхалаах кафедралары арыйыахтара. Ректор Анатолий Николаев академия үөрэнээччилэрэ инникитин университет устудьуоннара буолалларыгар төһүү буолар наадатын этэр. Саҥа сөбүлэҥ үөрэх кыһалара бииргэ үлэлииллэригэр бөҕөргөтүөҕэ. Саха норуотун искусствотын сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит РСФСР народнай худуоһунньуга Афанасий Мунхалов быйыл төрөөбүтэ 87 сыла туолар. Онон аан Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ Афанасий Мунхалов хартыына галереятын саҥалыы тыыннаан Планета Мунхалова диэн аныгы искусство арт-галереятын бэлэмниир. Онон дьон-сэргэ, чуолаан ыччат Афанасий Мунхалов хартыыналарын, ону тэҥэ атын биллиилээх худуоһунньуктар үлэлэрин кытары билсэр, сынньанар сирэ буолуоҕа. Үөрүүлээх арыллыыны бу ый хүрбэ күнүгэр былаанныыллар. Бу күннэргэ бэйэбит күүспүтүнэн уонна хороҕоттун бу подрядчиктар кэлэннэр туруоран хомуйа сылдьаллар. Сүрдээх үчүгэй оборудование кэллэр, ол курдук массажнай кириэһилэттэн хагалаан, бу үрдүкү хаачыстыбалаах визуальнай оборудованиелар, VR-очки, ону тэҥэ искусство эйгэтэ буоларын быһыытынан именно классическая музыка оонньооһуҥҥа индиан бу фортепиано индиэби курдук звуковое оборудование уот оборудование ону таһынан туох баар дизайнер оҥорбут кэрэ көстүүлээх хоһо бу күннэргэ туолан ситэн хотон көрөөччүгэ бар дьоммутугар аанын арыйыахтаах. Нам улууһугар 2023-25 сылларга 70 куойкалаах стационары тутуохтара. Онон ааспыт күн Намнааҕы киин балыыһа кылаабынай бырааһа уонна судаарыстыбаннай сакаасчыт сулууспатын үлэһиттэрэ стационар кииннэммит балыыһа сиригэр тутуллуо диэн быһаардылар. Үүммүт күҥҥэ үтүө сонуннары көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтал буоллун. Онтон дьэ саамай тымныы ыйдарбытыттан биирдэстэрэ бу тохсунньу ый буолар. Онон интэриэһинэй диэн бу тымныыттан аллергиялыыр дьоннор эмиэ бааллар эбит. Сөп салгыы Виктория Попова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Тымныыттан аллергия бастаан көрдөххө, атын аллергиялартан уратыта суох курдук. Ол эрэн сүрүн төрүөтэ тымныыга бэргиир. Бу аллергия киһи иммунитета мөлтүүрүттэн үөскүүр. Күүскэ тарҕаннаҕына анафилактический шокка, ол эбэтэр киһи доруобуйатыгар улахан кутталы үөскэтэр түгэнигэр астмаҕа, ону тэҥэ киһи уҥан түһүүтүгэр кытары тириэрдиэн сөп эбит. Онуоха кыһынын эрэ буолбакка, оннооҕор сайын тымныы салгынтан, сөтүө кэнниттэн бэргиир. Тымныттан аллергия үөскүүрүн үгүс киһи соһуйа истиэн сөп. Онуоха бу биһиги Сахабыт сирин курдук тыйыс тымныы айылҕалаах сиргэ бу аллергия көрүҥэ тарҕаммыт буолуон сөп. Ону туоһулаһаары биһиги бүгүн аллергологка кэлэн олоробут. Үтүө күнүнэн. Бу билигин киһи-киһи араас араастаан сыстар дии. Ону биһиги хантан билэбитий бу аллергиялаабыппытын тымныыга? Холодовой аллергия симптомнара буоллаҕына крапивницаннан уонна отек квинкеннан биллэр кожаҕа Уонна тыынар органҥа тыын хайтарааһына, мунну бүөлэнэр уонна бронхообструктивный синдром буолаллар. Киһи хроническай бронхитынан ыалдьар буоллаҕына, астмалаах буоллаҕына, табаахтыыр буоллаҕына да, хроническай гаймориттаах буоллаҕына, синуситтаах, кини бу инфекцияттан слизистай оболочкалара воспаленнай сылдьаллар. Ону сорох дьоннор буккуйаллар. Ол гиперреактивность слизистых оболочек, кинилэр били тымныыга аллергиялыыбыт дии саныыллара. Онто дьигинэн ол воспаленный буолбут слизистайдарын эмтээтэхтэринэ инфекцияттан, вот аллергияттан, быыл аллергиятыттан, кыыл аллергиятыттан дии, хубу тымныыга реакциялыыллара, хытка реакциялыыллара игин аччыыр. Сүрүннээн дьахтар нэһилиэнньэ, ону тэҥэ оҕолор бу аллергияҕа ыллараллара эбит. Ноябрь буолла, кыһын түстэ. Быйыл уже кэлбэтэҕэ где-то 5-6 сыл буолан баран, эмиэ кытаран таҕыста маннык уонна маннык кып-кыһыл точка буолар. Оны били дьиэҕэ киирэн олордоххуна били таһырдьаттан сылааска киирдэхпинэ били кытарар уонна ис-иһиттэн маннык умайар курдук. Именно бу тымныыга сылдьыбыт иэдэһим. Любой аллергическай ыарыыны бастатан туран бу бэргэтэр факторын хуохханыахтааххын. Ол аата тымныыга аллергиялаах киһи тымныыны кытта алтыспат буолаһатыан наада. Тымныыга таҕыстаҕына түргэнник сылдьыан наада, наһата оҥук буоллаҕына итии уу иһэн һылыттыан наада организмын. Наһаа бэргээбит буоллаҕына эмтэнэн киирэн барар. Антигистаминнай таблеткалары иһиэн наада. Онно наһаа күүскэ бэргээһиҥҥэ, конечно, стероидные гормоны аныыбыт. Аллерголог бырааска кэлэн көрдөрүөхтээххит. Бу маннык колдовой провокационный проба оҥоробут. Илиигитигэр бу муус тутабыт 3-5 мүнүүтэ уонна кэтээн көрөбүт. Истинный колдовой аллергиялаах дьоҥҥо бу муус сыппыт сирэ үллэн отектанан крапивница курдук так буолан таххар. Бэйэҕитин харыстанын, чэгиэн буолун. Виктория Попова, Илья Жараев, Саҥа күн. Интэриэһинэй баабит бу маннык тымныыга аллергиялык хөптөн. Отон аллергиялы дьоннор баалар буллаҕа дии, тымныы киһиэхэ араастаан дьайар, онон астан даҕаны аллергиялыылар, уонна тымныыттан эмиэ аллергиялы дьоннор баалар эбит. Оннук эбит, аха. Вот биһиэхэ дьэ WhatsApp нөмүрүгэр эмиэ бу эдьиттэр кэлэллэр, ол курдук күндү дьоммун Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгин олохтоохторун Наталья Дмитриевна уонна Дмитрий Андреевич Григорьевтары эргэ саҥа дьылынан истиҥник эҕэрдэлиибин диэн бу курдук бүгүн хастан эмиэ эҕэрдэлэр кэлэллэр. Олус элбэх эҕэрдэ кэлэр, маны быыс булларбыт хайаан даҕаны ааҕан иһитинэриэхпит, онтон салгыы сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий ону билиэҕин. Хой бэлиэлээхтэр, тус санааҕар итэҕэй, туора дьон тылын бэйэҕэр наһаа чугастык ылыныма, саамай эрэнэр чугас киһигиттэн тугу да кистээмэ. Оҕус бэлиэлээхтэр, туора киһи кыһалҕатыгар хараххын сабыма, доҕоруҥ баҕа санаатын күлүү-элэк оҥостума, саҥа кэскиллээх билсиһии күүтэр. Игирэлэр, ылсыбыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэргэ бэйэҥ иннигэр сыалла туруор, сөптөөх суолтан халбарыйбат туһуттан билбэт дьоҥун кытта бодоруһума. Араак, саҥа эйгэҕэ бэйэҕин үчүгэй эрэ өттүгүттэн көрдөрө сатаа, барытыгар көхтөөх буол, бүгэн олорума, сүүр-көт. Хахай, элбэх сыл тухары мунньубут уопуккун туһанаргар табыгастаах кэм, тыҥаан кэлбит боппуруоһу судургутук быһаарыаҥ. Кыыс, үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Дьиэлээхтэргин кытта сылаас сыһыаҥҥын харыстаа. Ыйааһын, сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Дьоҥҥо мээнэ харчы иэс биэримэ, күн иккис аҥарыгар соһуччу көрсүһүү күүтэр. Скорпион, ыра санааҕын олоххо киллэрэргэ, санаабыккын толорорго табыгастаах күн. Онон түгэни мүччү тутума, кимэн киирэн ис. Охчут, буола турары сүрэххэр чугастык ылымматыҥ ордук, санааҕын мээнэ дьоҥҥо арыйыма. Чубуку, бу күн үгүһү былааннаама, бас-көс дьону кытта көрсөн кыһалҕаларгын быһаар, дөкүмүөннэргин ситэр. Күрүлгэн, суолтан сэрэхтээх буол, ыраах айаҥҥа турунума, Санааҕар барыта эн утары курдук буолуо, ол эрээри эрэлгин сүтэримэ, сарсын атын күн үүнүө, онон кыайыылаах эн буолуоҥ. Балыктар, саҥа саҕахтар арыллыахтара, эн кыайбатаҕын диэн суох буолуо, аҕа аһастаах дьонтон өйөбүл ылыаҥ. Ити курдук сулустар сүбэлэрин эһиги туһанаҥҥыт, бэйэҕитигэр бу күҥҥэ тон ситиһиилээх уонна таһаарыылаах буоллун. Оннугуттан дьэ билигин биһиги кылгас реклама тохтолго барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигинин бииргэ болу. Сонунуҥ диэн сонургуурдаах, кэпсээниҥ диэн кэрэхсиирдээх бүүр үтүө күн үүммүтүнэн эһиэх истиҥ эҕэрдэ буоллун. Дьэ сырдын күндү көрөөччүбүт бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүбүтэр минньигэстик аһаан диэбит уонна хассырдаан аһылыккыт иҥэмтиэлээх буолуохтун. Онтон биһиэхэ дьэ бу баай-дуол, хамсаабат баай-дуол туһунан сиһилии кэпсии кэллэ. Олег Пермяков бу оттон биһиэхэ Саха сиригэр уопсайынан даҕаны Дьокуускайга дьиэ сыаната үрдээн иһэр. Оннук. Алекс Семенович үтүһассарданан тон дьэ билигин дьиэ сыаната хайдаҕай? Билигин дьиэ сыанатыттан бу былырыыҥҥы сайын күһүн хына тахсыбытынан турар. Ол кэмҥэ те дальневосточнай ипотекаттан халтаан тэҥҥэ новостройка болун, вторичный рынок болун барыта тэҥҥэ тахсыбыттара хыналара. Ол иһин тон дигинэн бу кыһын иин эбии тахсан биэрбэтэ. Ол күһүҥҥүтүнэн турар. Ол эрээри билигин ипотека бырыһыаны уларыйаары турар. Это уларыйан иһэр. Олора сайын хэтте хылай алтайын бырыһыан эбит буоллаҕына среднем билигин 10 хылай 5 буолла. Ол ата ипотека бырыһыана ыараан биэрбитин иһин атыылаһааччы аҕайаан биэриэхтээх. Мин оттурбунан. Оччоҕуна атыылаһар киһи айаата даҕаны сыана тахсыыта тохтуохтаах. Уонна мантан саас эмиэ ключевой ставканы центральный банк таһараары турар. Ол таһаарар түгэнигэр ипотека бырыһыана өссө ыараан биэриэҕэ. Оччоҕуна квартираларын ким да хатаан атыылаабат курдук балаһыанньа буолан хаалыа. Ол түгэнигэр сыана түһэн биэриэхтээх. Оччотугар билигин биһиги бу киин куоракка. Хобун би дьон эргэ хахайригин олохтоохторо бары киин куоракка дьулуһаллар. Билигин квадратный метрэ бу хаҥа дьиэҕэ уонна ити биһиги вторичный диэн ырынакка хайдаҕа билигин То квадратный метрэ вторичныйга уонна новостройка тэҥнэһэн тураллар. Тоҕо этэргин новостройкаҕа били дальневосточная ипотеканан дэбби ылар киһи элбэх. Ол иһин а так вторичный рынок новостройкаттан хайдах да гынан чэпчэки буолбат. Ол иһин кэнниттэн эккирэтэн биэрэн тэҥнэһэн тураллар. Холобура биир хостоох новостройкаҕа в среднем төрт квадраттааҕы 4 миллион аҕыс сүүскэ 5 миллиоҥҥа ин булуохха сөп. Онтон 112 центрга нормальный этажка эмиэ 5 аҥаар миллион буолан турар. Холобура бу новостройкаҕа ылбыт киһи дьиэтэ сылынан или икки сылынан киирэр. Ол киирбити кэнниттэн өссө кини ремонт оҥостуохтаах. Оччоҕуна бу билиҥҥи вторичкатааҕар иһин биир ыарахан буолан тахар. Ото билигин дьэ ити дальневосточный ипотекада киирбитинэн үгүс дьон оттон бу мас дьиэ туттар буолла дии, чааһынай дьиэ туттар. Онтон бу хайын олус ыараабыта дии, ити строительный материалга. Сир эмиэ ыараабыта, материал эмиэ ыараабыта. Онто ити барыта тутуу хайдан иһэриттэн уонна бу пандемияттан сылтаан дииллэр, холобура производство кыччаабыта диэн. Ол иһин ити туох баар мастан хаҕалаан тимиргэ тиийэ барыта ыараабыта. Ол иһин бу тутааччыларга эмиэ себестоимостара соответственно ыараан биэрэхтэ. Это ыараан биэрдэ дии. А так холобура дьон бу чааһынай дьиэ тутуутугар эмиэ барыан сирбит эмиэ ыараабыта. Тоҕо сиргин дьиэ туттуутугар дальневосточная ипотека эмиэ бериллэр. Холобура 35-тэри хаастарыгар дылы дьоннор ну хылай биир бырыһыаҥҥа ол же ипотеканан участок эмиэ тылыахтан сөп. Онтон Ити 35 сиргэ хаастаахтарга диэн билигин наһаа чүдүгүннүк уһук илиннээҕи ипотека диэн наһаа программа үлэлиир. Онтон бу биһиги куту дьоҥҥо 35 бүтүн ааһан кэбистэхпитэ туох баарый? Ата биһиэхэ арыы орто стадионнарга туох диэн бар. Он китехинчи уон сыллаахтан оҕоломмут дьоннорго били эмиэ семейный ипотека бар. Холобура төрт сыл иһэтти бырыһын. Онтон ол де ипотека хапсыба дьоннор ото обычный ипотеканан ол уонча бырыһыҥҥара айыбыт. Бу дальневосточный Хаамай кыччаабыт уон бырыһын. Уон бырыһын. Билигин буолан турар. Бу маны ыйталлар үтүө садынан дииллэр уонна очотугар квартира атлаһар ордуктуу чааһына дьиэ дуу диэн ыйталлар. Отон хас биирдии киһиэхэ ити тус туһунан көрүллэр тойтергин ким эрэ чааһынай киэҥ дьиэ олоруон баҕарар уонна үлэтигэр саатыгар сылдьар табыгастаах туһуохта чааһынай дьиэ олордохуна эн хатыы үлэҕэ десятка тахан барбах буллаан дии. Массыыналаах булуоххун наада, гаражтаах булуоххун наада, уонна ким эрэ ону бары ыларын таска дьиэ раҕалар буолуон наада. Онтон холобура центрга квартиралар буолахына баар кыратык автобустанан дуу или хатыы десятка оскуолаайын барар кэлэр булуох үлэҕэ сылдьар буоллаан дии. Онтон билигин дьэ бу Дьокуускайга ырыынакка төһө элбэх дьиэ баары хоба атыыга турар? Билигин то бу хаҥа дьыл көрдөххө хуох син биир атыыга квартира элбэх. Онуттан мин көрөрбүнэн ити балырыыҥҥаттан, хайыҥҥаттан даже хорохтор сааскыттан быһа атыыга барбакка сылдьар дьиэлэр элбэхтэр. Оттон маннык көрдөххө оннук көрдөххө чэпчэки бааһыналаах гынан баран атыыга барбат дьиэлэр элбэх проблемный холустар баһылаах сылдьаллар өр баҕайы. Онтон үчүгэй холус квартиралар таҕыстылар даҕаны аһары сыаналаабатах булахтарына атыыга баран иһэллэр. Онтон дьэ тугу сүбэлиэтигитий бу холобура дьиэ атылаһыан баҕарар дьоҥҥо? Оттон билигин ким доход отун улаатынарын наада ипотекаҕа киирэр эбэтэр бэйэтэ первоначальный мунньунар гына. Холобура элбэх баай киһи билигин квартира көрдүүр, онно сыана тахсан хаалбыт диэн, уонна бырыһыан тахсан хаалбыт диэннэр толкуйдууллар. Онуттан билигин или ол саас ипотека бырыһыан өссө ырыырын кэтэспэккэ эрэ ылан кэбиһиэхтэрин сөп. Атыга үчүгэй соҕус вариант көһүннэ даҕаны. Эбэтэр тон кэтэһэр булахтар ди. Сыана арый түһүө диэннэр. Сөп. Маны биһи хайталдар үтүө садынан вторичный рыноктан квартира хыната саҥа дьиэлэр кытта тэнэстэ диэтэ очотугар аҕыс тоҕус сылга тутуллубут кыпыты дьиэ хыната эмиэ саҥа дьиэ курдук туо диэн эталар. Саҥа дьиэттэн хоох кини хин биир тиийбэт холобура биир хостоох кыпыты хаамы ыраабыты хынтырга түөтаҥан мөлүйүөн. Онтон новостройкан бу киирээри турар оччукурдьа квадраттаан дьиэтэ 4 миллион 600. Уонна икки сылынан ол киирэ дии, онно онно ремоннанан диэччи иһин биир где-то биэс аҥаар курдук буолан тахсыаҕа. Сөп, Олег, быһа сырда кэлэҥҥин биһиэхэ оттон бу хамсаабат баай дуол өттүгэр үчүгэй баай тоҕоостоох эппиэттэри хоруйдары биэрбиккэр махтал буоллун. Айаха ситиһилээх күнү, оттон билигин биһиги дьэ ити гынан бу күннэргэ хүлүкүттэбит тахсылар буһукту. Тахсылар буолаахпыт. Тахсан буллаҕа дии бу түүнтэн тахсаннар номнуо билигин таҥха таайтарыылаах кэмигэр дьон бириэмэни тоҕоостоох түгэни туһанан таҥхаланаллар эбит. Оннук оттон дьэ бу таҥхаланы туһунан билигин биһиги кэлэр тужакка билсэхэй. Таҥха кэмэ тохсунньу сэттис күнүттэн Ороһуоспаттан уон тохсус күнүгэр Кэрэһиэнньэҕэ диэри. Ороһуоспа күн уот оттооччу сүлүкүттэр тахсаллар. Оттон тохсус уон биирис чыһылаларга кэргэттэрэ, оҕолоро, уруулара, кырдьаҕас өттүлэрэ, кыамматтара тахсаллар диэн баар. Таайар ньымалар араас буолар. Түөрэх быраҕыы, хойбон аттыгар таҥха иһиллээһин, сэргэни миинии, сылгылар кэпсэтэллэрэ, кинигэни ааҕыы, онтон да атын араас элбэх билгэлээһин баар. Онтон бүгүн мин күлүгү көрүүнү уонна остуол оонньуутун көрдөрүөм. Бүтүн быһаарыаҕыҥ даҕаны. Ол гынан ыраас кумааханнан баҕаһынааҕын этэҕин, ону кумалаан бараҥҥын билигин күлүгү көрүөхпүт. Этэтэбин кумалыыбын да? Искер искер ханыгын, искер ханыгын, уонна кумалаан баран. Дьэ маны ламмыт аны уматабыт. Аныгы олоххо ирдэбиллэр, быраабылалар ким хайдах ылынарынан диэххэ сөп. Доҕоттору кытта мустан остуол оонньуутун оонньуоххутун сөп. Дьэ, былыр былааны бу биһиги өбүгэлэрбит таҥха кэмигэр барыһайдааһын эрэ буолбакка оонньуулары остуол араас оонньууларын кытта оонньуулар эбит. Ол курдук бу наһаа үчүгэй оҕустары хырыһыннарыы диэн оонньуу баар. Онно бу оонньууга буолла хаста буолан оонньуохха сөп, холобур хэттэ да буолуохха сөп, уонча кый да буолуохха сөп. Ону холобур буолла бу оҕустары сүүрдүүгэ дьэ бу маннык бу били туохтаах бэлиэлээх кубик бар, ону быраҕабын дьэ холобур бастакы киһи быраҕар. Аха. Ол бу түөт түстэ. Ол аата мин оҕуспун түөттэ сүүрдэбин. Бурдук дьэ баран иһэр. Түөт буолла. Аха. Онтон бүтэһигэр хотон тахсар уонна ол манньатын була кини ырыаллыыр, хоһоон ааҕар, эбэтэр остуоруйа кэпсиир, эбэтэр кэпсээн кэпсиир, чэ оннук. Кыайбыт киһи. Кыайбыт киһи. Аха. Бирииһэ ол. Былыр оннук буолла дьэ холобур. Кинигэ ааҕыыта. Кинигэни ааҕарга чүмэчини уматыллар. Ордук кэпсээннээҕинэн-ипсээннээҕинэн боппуруоска таба эппиэттииллэринэн Амма Чыгыйына Сааскы кэм, Николай Якутскай Төлкө, Далан Дьылҕам миэнэ уонна да атыттар халыҥ арамаан кинигэлэрин ааттыахха сөп. Боппуруоһу ыйытан баран, хараххытын симэн баран, түбэһиэх сирэйи арыйан түбэһиэх этиини эмискэ ыйаат ааҕаҕыт. Эбэтэр чопчу сирэйин строкатын ыйыахха эмиэ сөп. Таҥхалыыр кэмҥэ көмүс киэргэли чаһыны онтон да атын малы устаргыт наада. Сиэпкититтэн бөҕү-саҕы эмиэ. Күлүк көрүү араастаах. Холобур, кумааҕыны, хаһыаты, тэтэрээт лииһин инникибин эт дии-дии төгүрүк быһыылаах гына бүк бах тутан баран эт эттиир хаптаһын үрдүгэр сытыары уматаллар. Эбэтэр билиҥҥи кэмҥэ умайбат иһиккэ уматыахха сөп. Кумааҕы умайан бүппүтүн кэннэ күл мөчөкө ойоҕоһугар чүмэчини сыһыары тутан күлүгүн истиэнэҕэ көрөллөр. Аныгы араас көрүҥнэр эмиэ киллэрэбит. Ону күлүк көрүүтүгэр буллаҕына ити эттигит диэти хаһыат иҥин диэн. Ону буллаҕына хаһыаты даҕаны көрөллөр те былыр кумааҕы күндүтүгэр. Онно буллаҕына главное эн бу илииҥ информацията онно барыахтаах, өйүҥ-санааҥ хорҕото онно түмүллүөхтээх диэн. Оннук уонна буллаҕына ити Бу билигиҥҥи үйэҕэ чэ холобурун бурдук дьиэҕэ-уокка маннык балаһыанньаҕа дьиэ кэргэнинээн эбэтэр доҕотторунаан аҕыйах буолан таҥхалыахха сөп. Ону дьон таҥхалыыр даҕаны онно буоллаҕына били хүнньүнэн тэҥ ахсааннаах буолара ордук диэн ааттыыллар. Холобура ол аата чуотнай диэн сөп. Уонна буоллаҕына туох быраабылаларын тутуһуохтааххыный диэн. Дьэ былыр биһи оннооҕор бүлүүһэ сүрдүүтэ диэн бар буолар этэ. Ити күлүгү көрөр этибит биһиги эдэр хаспытыгар сөп. Онно буоллаҕына били төһө кыалларынан Бэйэн итэҕэйиэхтээххин уонна хайдар санааҕын түмүөхтээххин диэн этэ. Барҕаланыы, түстэнии, таҥха хаантан тутулуктаах диэн сахалар өйдүүллэрэ. Таҥха күрүө дьөһөгөй айыы сэттэн ибиилэртэн биирдэстэрэ. Таҥха ааспыт аттаран, былыргыны ырытан, билиҥҥи олоҕу кытта тэҥнии тутан, кэнэҕэски кэлэр кэмнэрэ кэскиллээн көрөр улуҕалаах өйдөөх таҥара диэн саха билиҥҥи чинчийээччилэрэ быһаараллар. Джулс Иванов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук оттон сэттээх, сэлэннээх диэн тохсунньу ыйга туох баар кэргэн кэпсэппэттэр эбит, улаханнык оттон айдаарбаттар эбит, малааһын тэрийбэттэр эбит. Оннук оттон дьэ инникини тымтыктанан көрөр дьон ити курдук эһиги бэйэҕит сүбэлэргитин туһанаҥҥыт, бу курдук оттон ити биһиги таҥхалааһын ньымаларын туһаныахха. Оннук дьэ биһиэхэ WhatsApp-ка иһитиннэрии илдьит бөҕө кэлэр. Бүгүн күтүөппүт Дьулустаан Альбертович 35 сааһын туолла. Баҕарабыт доруобуйаны, чөл олоҕу, үлэҕэр үрдүк ситиһиини, дьоллоох олоҕу. Эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, кэргэниҥ, аймахтарыҥ, дьонуҥ. Күндү балтыбытыгар Ирина Васильевна Пермякованы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥин дьоллоох олоҕу Ороссолуодаттан Антоновтар уонна Сивцевтэр бүгүн сарда бу курдук Ирина Васильевнаҕа бэйэлэрин эмиэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Мин эргэ саҥа дьылы улаханнык ылбаппын диэбит дьоннор бааллар. Биһиги то торт сиибит да диэбиттэр, манна дьэ хоруй бөҕө ыыппыттар. Оннотон бэйэлэрин итии истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр эһиэхэ эмиэ эргэ саҥа дьылынан эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө сарсыарданан бүгүн аҕабыт Оконешников Иннокентий Гаврильевич төрөөбүт күнэ баҕарабыт сахал мааһына кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, дьоллоох буол эҕэрдэнэ кытары Оконешниковтар Чурапчы Чыаппаратыттан диэн бүгүн ситэ бүгүрдүк эҕэрдэлэрин тиэрдилэр. Итинниктэн чахчы даҕаны эргэ хаҥа дьигэ төрөөбүт күннээх дьоннор былдьаталлара буолуо дии төрөөбүт күннэрин хаҥа дьылы кытары. Тон хин биир хайдары бырааһынньык бырааһынньык курдук үчүгэй баайдык бэлиэтээн кэбиһэллэрэ буолуо. Онтон 2022 сыл ото бары да билэрбит курдук ийэ сылынан биллэриллибитэ. Маныхаттан дьэ бу ийэ сылыгар хирдээҕи аанньалларга, ийэлэр хирдик образтарыгар ананан турбут киин куоракка баар памятниктары билсиэхэй. Дьокуускай куоракка Сайсары күөлү кытылыгар турар Ийэ пааматынньыга Аҕа дойду сэриитигэр оҕолорун сүтэрбит ийэлэргэ уонна сааһыттан, омугуттан тутулуга суох билиҥҥи кэм ийэлэригэр ананар. Пааматынньык ааптара Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, народнай худуоһунньук, скульптор Афанасий Романов буолар. Мать солдата диэн так хрестоматийно наһаа кырдьаас буолуохтаах диэн анаабыт. Саха дьахтала Уолланан примерно сүүрбэтигэ соҕол там унаска даҕаны дии. То есть олох эдэл үчүгэй уҥуохтаах кыһыыбай чүөчэни. Уонна илиитигэр маннык эти кыла уола. Улахан уол балы уже улааппыт уонна сидигэ бу көппүттэ манык. Пааматынньыгы Смоленскай куоракка боруонсаттан куппуттара. Ийэ хаҥас илиититтэн батас туппут үс хото үөһэ халлааҥҥа күөрэйэллэр. Бу кини сэриигэ баран төннүбэтэх оҕолорун көрдөрөр, онтон батас сэрии сэбин сэбиргэлин ойуулуур. Уҥа илиитигэр көтөхпүт кыра уола олохпут кэскилин, инникитин туоһулуур. Ийэ атаҕын аттыгар ынах, сылгы уонна саха дьонун сэрии сылларыгар хоргуйууттан быыһаабыт куобах ойууланар. Түрбэ биир сыл сэтинньи ыйыгар перинатальнай киин территориятыгар оҕотун аһатар ийэ пааматынньыга туруоруллубута. Үлэ ааптара Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Василий Сивцев. Пааматынньык үс ый кэриҥэ оҥоһуллубута, 500 киилэ кэриҥэ бронза туттуллубута диэн ааптар бигэргэтэр. Памятник туруоруутун иилээн-саҕалаан, көҕүлээн тэрийээччилэр биһиги тэрилтэбит Дьокуускайдааҕы республиканскай клиническэй балыыһа кылаабынай бырааһа Васильев Николай Николаевич, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын кылаабынай диетолога Лебедева Ульяна Михайловна уонна аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын организациятын экспертара. Бу памятник Александра Дмитриевна Кычкинаҕа ананар. Өр сылларга оҕо сулууспатын салайааччытынан үлэлээбит Саха СССР үтүөлээх бырааһа. Ийэ үүтэ доруобуйа олох төрдө диэн Александра Дмитриевна эппит көмүс тыллара пааматынньыкка сахалыы, нууччалыы, англия омугун тылынан үйэ-саас тухары сурулунна. Дая Барашкова, Андрей Секритов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа чааска үктэннибит, оттон саҥа күннүүн бииргэ буола олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ, бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах, элбэхтэ, оттон үрдүк таһымнаах астын күҥҥүт. Оннук оттон дьэ бу нэдиэлэҕэ былааннаабыккытын барытын хайаан даҕаны бүгүн хитиһиҥ, уонна оттон өрөбүллэри бэрт умнуллубаттык, олус өрүкүтүгүллээхтик атаргытыһы. Атааргыта баарарынтан дьэбилигин күн-дьыл туругун билсиэхэй. Саха сиринээҕи күн-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 35, Илин эҥэр 36, соҕуруу 28, Бүлүү сүнньүнэн 36 кыраадыс тымныы, Өлөөн ылан тардыытынан 32, Арҕаа улуустарга 35, Халыман диэки улуустарыгар 29, Дьааҥыга 31, Хотугулар арҕаа улуустарга 43 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата 34 градус тымныы, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс аты куораппытыгар тоҕурулуу арҕаатан секундаҕа 1-3 метр түргэннээх тыаллаах, күнүскү температура 32-34 градус тымныы. Төһө даҕаныттан тохсунньу хайдах эрэ тымныы ый дэттэрбитин иһин хайдах эрэ сылаас дии. Сорох улуустарга хайдах эбитэ буолла, тон Бу Михаил этэн аһарбытын курдук хорохторго чордонтон тахса градус эмиэ баар эбит. Оннукутун дьаһастар да билигин хаҥа холбоспут көрөөччүбүт уһуктан тураат биһигини кытары бииргэ буола кытары эһиэхэ махтанабыт оннуттан дьэ уһуктубуччаттан хайа туох онуннааххыт дии олорор буолуохтаахтар. Маныаха биһиги тылы коллегабытыгар Татьяна Филипповаҕа биэрэбит. Үтүө астарданан республика сонуннарын көрөҕүт. Сыл саҕаланыаҕыттан Дьокуускай куоракка сүрбэ хэттэ дьиэҕэ баһаар бэлиэтэннэ. Онон сирдэтэн ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ күннэтэ араас таһымнаах рейдэни, сирэтэр өйдөтөр үлэни ыыталлар. Холобура, ааспыт күн Жарницкай уулуссатыгар баар элбэх квартиралаах мас дьиэлэргэ сырыттылар. Баһаары кэтээн көрөөччүлэр олохтоохторго эргэ уот ситимин уларытарга, ититэр оһоххо, араас уокка холбонор оборудованиеҕа болҕомтолоохтук сыһыаннаһалларыгар ыҥырдылар. Баһаар тахсар түгэнигэр 101 эбэтэр 112 нүөмэргэ эрийэн тыллыырга сүбэлээтилэр. Статистика көрдөрүнэн бу сыл саҕаланыытыттан бу күҥҥэ диэри республика үрдүнэн 19 баһаар баара бигэргэнэр. Ол буолбут баһаардарга үс улахан киһи уонна икки оҕо эчэйиини ылла. Баһаар буолар сүрүн биричиинэлэрэ үксүгэр уот ситимиттэн, араас сылытар тэриллэртэн оһохтон буолаллар. Республика сүүс сыллаах ытык бэлиэ кэрчигин көрсө Дьокуускайга биир историческай тутуу хааһына дьиэтэ сөргүтүлүннэ. Бу дьиэни 1911 сыллаахха инженер-архитектор Лишевич бырайыактаан туттарбыта. Хүрбэһис үйэ бүтүүтэ хааһына дьиэтин тас дойду искусствотын түмэлигэр анаабыттара. История биир бастыҥ кэрэһэтин уран дизайн студия талааннаах дьоно истэри-тастары саҥардан биэрдэ. Дьиэ эркиннэрин хаттаан эпсиэйдээн инженернэй ситимин оҥордулар. Хартыыналар ыйанар саалаларын ураты кэрэ көстүүлээтилэр. Сиигирбэтин диэн салгылатар оборудованиены холбоотулар. Доруобуйатынан хааччахтаах дьон сылдьарыгар эмиэ услуобуйа тэрилиннэ. Өссө иккис мэндиэмэннээн онно түмэл салалтатын хоһун быстылар. Баһаары гааһынан умулларар баллоннары туруордулар. Онон сүүстэн тахса сыллааҕыта тутуллубут хааһына дьиэтэ тупсаҕайдык саҥардылынна. Тас өттө хайым бүппүтэ. Маннык биле хаартаан, тымдыыттаан, ардахтаан хатыйбытын иһин барытын реставрация өттүн онно бүтэ бүппүт уонна бу ис өттүгэр үксэ туох воссоздание диэн буола буоллаа дии маннык хаҥардаан тупсаран биэрэ үлэһитэ ол курдук бу дизайн үлэтигин киирбитэ ол дизайны бу тупсараан хаҥаттаан эскиз оҥорон проекка киллэрэммит бу тупсаран оҥорон чөлүгэр түһэрдибит ол курдук оттон бу стендаларын оҥордубут бу киэргэтии өттүн оҥордубут уонна уотун күөһүн тупсаран биэрдибит Майа сэлиэнньэтин коллекционердарын быыстапката саҥа сылы көрсө үөрүүлээхтик арылынна. Мэҥэ Хаҥалас улууһун социальнай политикаҕа салалтата иһинэн үлэлиир коллекционердар общественнай түмсүүлэрэ икки сыллаах тохтобул кэннэ үлэни сөргүттэ. Сонун быыстапка дьаарбаҥкаҕа Сэбиэскэй Сойуус кэминээҕи ретро малы-салы, иһити-хомуоһу, күннээҕи туттар тээбирини сэргии көрүөххэ сөп. Түмсүү салайааччылара бэлиэтииллэринэн, быйыл Россияҕа культурнай нэһилиэстибэ сылынан Түмсүү кыттыылаахтара былааннаах үлэни ыыталлар. Итиэннэ коллекция араас көрүҥнэрин эдэр көлүөнэҕэ, билиҥҥи ыччакка көрдөрөр, кэпсиир, билиһиннэрэр тэрээһиннэри ыытар баҕалаахтар. Ложкаларбын бастаан уолум Миша хаҕалаабыта, оскуола үөрэнэ Онто бу биһи халкы дебит. Хаамай бастакы өттө бу ложкабыт хос эһээбит киэнэ буоллаҕа дии. Бу мас лоска. Онтон хаҕалынан барбыта. Уонна кэнники эбиллэн-эбиллэн бу Билигин барыта алта уонтан тахха ложка бар. Чэй быыстапкатын бүгүн аҕаллым. Бу дьоннортон чэй эргэ былыргы хэбиэскэ бириэмэтинэ чэйдэри булаттаабыппыт уонна онно сиэттэрэммит да бу хэбиэскэ малы мунньарын быһыытынан бу самовардары уонна хэбиэскэ минник кэминээҕи бу чэйгэ туттуллар иһиттэри эмиэ илдьэ кэллим. Бу чааска сонуммут итинник, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Информационнай сулууспаҕа сарсыардааҥҥы иһитиннэриилэрин иһин махтал буоллун. Күн устата эһиги саха телевидениетыгар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ уонна оттон үлэҕитигэр сылдьар эбит буоллахытына, бу ханна эрэ айаҥҥа сылдьар эбит буоллахытына, НВК Саха диэн сыһыарыы баар, онон эһиги хачайдааҥҥыт эмиэ биэриилэри, сонуннары көтүппэккэ көрүөххүтүн сөп. Онтон билигин дьэ эппитин химирин чэбдигирдэммит сөптөөх хамсаныылары оҥоруохха. Үтүө асылынан күндү доҕоттор, мин аатым Игнат Чемчев, кроссфит тренербын. Бүгүн эһиэхэ хэрээккэ ыытыам, бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах, сэргэх буоллун диэн, онон миин кытары тэҥҥэ сэрээккэ оҥоруохха. Бүгүҥҥү хэрээккэбит бастакы упражнение буолар обратный выпад. Атахпытын кэннин диэки хардыылыыбыт, толукпутун аһары таарыйабыт, уонна толукпутун үөһэ тардабыт. Тыынарбытын умнубаппыт, испитин көнтүк тутабыт, иннин атахпыт тоҕоһон кыраас буол. Уонна хатылыыбыт биир атахпытыгар, онтон уонна иккис атахпытыгар. Бу аны без подход хатылыыбыт, уонну повторение. Биир, икки, үс, түөрт, бес, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Иккис упражнениебыт бүгүҥҥү хараккабыт кэнэ бөрпү. Лиибитинэн херитариябыт, атахпытын кэннин диэки быраҕабыт, сиргэ сытабыт, атахпытын аҕалабыт, ыстанабыт уонна таһынабыт. Упражнение ыарахан буолла чэпчэтиитэ. Атахпытын биирдиилээн хардылыыбыт. Сиргэ бастаан түөспүтүн түһэрэбит, оттон тааспытын көтөҕөбүт, атахпытын биирдиилээн аҕалабыт, ыстанабыт. Маны уонна хатылыыбыт, без подход. Биир, икки, үс, түөрт. Бүтэһик упражнение вот бүгүҥҥү характербит кэнэ. Динамическая планка. Сиспитин көнтүк тутабыт, тоҥолохпутугар түһэбит, аны төттөрү үһэ таххабыт. Маны уонна хатылыыбыт, тыынарбытын уоппут. Без подход. Биир. Икки. Үс. Биэс. Алта. Сэттэ. Манан бүгүҥҥү хараккабыт түмүктэнэр. Эрчимнээх, сэргэх буолун, өрүүтүн спортунан дьарыктана сылдьын уонна аныгыс хараккаҕа көрсүөххэ диэри. Чэгиэн чэбдик туруктаах чөл буолуҥ диэн тураммыт отон дии чилилэри көрдөрдүбүт, үтүктүбүт буолуохтааххыт диэн эрэнэбит. Онтон билигин салгыы сулустар сүбэлэрин истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр, тус санааҕар итэҕэй, туора дьон тылын бэйэҕэр наһаа чугастык ылыныма, саамай эрэнэр чугас киһигиттэн тугу да кистээмэ. Оҕус бэлиэлээхтэр, туора киһи кыһалҕатыгар хараххын сабыма, доҕоруҥ баҕа санаатын күлүү-элэк оҥостума, саҥа кэскиллээх билсиһии күүтэр. Игирэлэр, ылсыбыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэргэ бэйэҥ иннигэр сыалла туруор, сөптөөх суолтан халбарыйбат туһуттан билбэт дьоҥун кытта бодоруһума. Араак, саҥа эйгэҕэ бэйэҕин үчүгэй эрэ өттүгүттэн көрдөрө сатаа, барытыгар көхтөөх буол, бүгэн олорума, сүүр-көт. Хахай, элбэх сыл тухары мунньубут уопуккун туһанаргар табыгастаах кэм, тыҥаан кэлбит боппуруоһу судургутук быһаарыаҥ. Кыыс, үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, дьиэлээхтэргин кытта сылаас сыһыаҥҥын харыстаа. Ыйааһын, сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр, дьоҥҥо мээнэ харчы иэс биэримэ, күн иккис аҥарыгар соһуччу көрсүһүү күүтэр. Скорпион, ыра санааҕын олоххо киллэрэргэ, санаабыккын толорорго табыгастаах күн. Онон түгэни мүччү тутума, кимэн киирэн ис. Охчут, буола турары сүрэххэр чугастык ылымматыҥ ордук, санааҕын мээнэ дьоҥҥо арыйыма. Чубуку, бу күн үгүһү былааннаама, бас-көс дьону кытта көрсөн кыһалҕаларгын быһаар, дөкүмүөннэргин ситэр. Күрүлгэн, суолтан сэрэхтээх буол, ыраах айаҥҥа турунума, санааҕар барыта эн утары курдук буолуо, ол эрээри эрэлгин сүтэримэ, сарсын атын күн үүнүө, онон кыайыылаах эн буолуоҥ. Балыктар, саҥа саҕахтар арыллыахтара, эн кыайбатаҕын диэн суох буолуо, аҕа аһастаах дьонтон өйөбүл ылыаҥ. Ити курдук сулустар сүбэлэрин сомсоҥҥут бүгүн күҥҥүт таһаарыылаах, ситиһиилээх буолун уонна саҥа күнү кытта бииргэ салгыы быыс эрэ буолларгыт, бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Оттон сорох дьон бу хаһаайыстыбаларын бартын дьаһайан бараннар киирэн наһаа үчүгэйдик чэйдии олорор буолуохтаахтар. Оннуга дьэ үүттээх чэйи, иппити үүттээх чэй сыпсырыы дьаһассырдаҥы биирни көрө олорор буолуохтаах диэн биһиги эрэнэбит. Уонна биһиэхэ ол быһыгар WhatsApp хуруйаллар ол курдук күн Үтүө күнүнэн аймахтарбар Баишевтарга, Харитоновтарга, Туприннарга, Борисовтарга, Новгородовтарга бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ диэн Сибиэтиккэ диэн көрөөччүбүт. Күндү оҕобутун, сиэммитин бүгүн күн сирин көрбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Коля 5 сааһын туолбут эбит эйиэхэ тон бу чугас дьонуҥ, эбээҥ-эһээҥ Амматтан итии-истиҥ эҕэрдэ тиэрдибиттэр Коля 5 сааскынан. Онтон билигин биһиги кылгас реклама тохтолго барабыт. Ол кэттэн көрсүөхпүт. 9 час 15 мүнүүтэ буолла. Тон сахабыт сиригэр хас биирдии муннукка бу саҥа күнү үөрэ-көтө көрсөр дьоҥҥо эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Төһө көрө олороҕутуй, биһигини ханнык улуустан көрө олороҕутуй, онон бэлиэтэниҥ WhatsApp-пытыгар 8 914 279 22 62 нүөмэргэ эһиги ханнык улуустан сылдьаргытын ыытан диэн көрдөһөбүт. Оннугуттан дьэ биһиги биэрибитин салгыбыт ол курдук дьэ бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах буолуоҕун биһиэхэ тус кул билгэлиир ону көрүөхэй. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Сахалыы былыргы халандаарынан оһох оттооччу сүлүкүттэр тохсунньу ый 12 күнүгэр тахсаллар. Тохсунньу ый 13 күнүгэр түүн 12 чааска, тохсунньу ый 14 күнэ буолар түүнүгэр сүлүкүттэр бары тахсаллар. Онтон тохсунньу ый 18 түүн 12 чаастан тохсунньу ый 19 күнэ буолар түүнүгэр киирэллэр. Сүлүгүттэр киирбит күннэригэр кыраһалыыр ити суолларын сабар диэн буолар. Онтон тохсунньу 14 күнүттэн 19 күннэригэр дылы таҥхалыыр саамай табыгастаах, айылҕа анаабыт кэмэ. Таҥха кэмигэр түһээбит түүгүт иччилээх, билгэлээбит билгэҕит барыта туолар диэн буолар. Онтон тохсунньу 19 күнэ толору күн туох барыта сибэтиэй буолар. Ол иһин ыаллар эрдэ туран сүөһү уулур ойбонун эрдэ тэһэн сүүрдээн кэбиһэллэр. Кириһиэнньэ күн уу барыта сибэтиэй буолар, таҥара күлүгүн сууйаллар уонна ол сибэтиэй уунан дьиэлэрин, хотоннорун, сүөһүлэрин ыраастыыллар, арчылыыллар. Бу уунан хайаан да эттэрин-сииннэрин сууналлара, ыраастаналлара, остуол толору астаах буолуохтаах, алаадьылыыллара, саламааттыыллара, сүөһү, сылгы төбөтүн буһаран сииллэрэ. Билигин тохсунньу 15 күнтэн сүрбэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук киин улуустарга, киин улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ тоҕус отут үс буолар, күнүһүн сүүрбэ сэттэ отут түөрт буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр түөрт уон биир отут тоҕус, күнүһүн отут алта отут икки буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга бу субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39 түөрт күнүһү 38 37 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 33 28, 34 23 градус буолар. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга бу суббота түүҥҥэ түөр 38 42, күнүһү 37 36, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 41 31, күнүһүн 32 25 градус буолар. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө Бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36 38 градус буолар, күнүһүн 35 40, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 41 42, күнүһүн 38 37 градус буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 439 буолар, күнүһүн 39 43 буолар. Онтон кэлэр сирдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 49 46, күнүһүн 49 48 градус буолар. Индигир Халыма эҥэр улуустарга буоллаҕына бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 36 38, күнүһүн 37 41, онтон кэлэр сирдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 42 41, күнүһүн 43 42 градус тымныы буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар бу субуотарга түүҥҥэ 429 27, күнүһүн 26 25 буолар. Онтон кэлэр сэлэҕэ сэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 25 21, күнүһүн 26 29 градус буолар. Онон республика бары улуустарыгар билигин бу нэдиэлэҕэ сылыйыы курдук, онон бу бу субботаттан кэлэр нэдиэлэҕэ барыта былыт кэлэринэн сибээстээн үгүс улуустарга, киин улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга уонна хоту улуустарга улахан сылыйыы буолар. Аны күҥҥэ оттон стиилэрбэ симиир буола тураллар уонна оттон бу күүрэ-күүрэ мөттүүллэр. Ол гынан баран бу кэлэр нэдиэлэҕэ бу субботаттан кэлэр чэппиэргэ дылы кэлэр Оптуорньукка дылы күүстээх эстиилэр буолаллар уонна оттон бу баскыһыанньа күн саамай күүстээх эстии буолар. Онон дьэ бу баскыһыанньа күн сэрэнэн сылдьын хаан баттааһына астма ыарыылаах дьоннор ырааппаккаҕыт эмкитин чугас тута сылдьын. Сайдам санаалаах сахам дьоно, кэрэ кэскили тэрийээччи, төлкөнү түпкэ түһэрээччи, эргэ дьылы эһээччи, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн ситимнээх, таҥхаһыт, Таҥха хаан тойон бэттэх көрөн мичиггин, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул алгыһын ылаҥҥыт оттон бүгүҥҥү өссө таһаарыылаах, өссө ситиһиилээх буоллун диэн баҕарабыт. Онтон дьэ билигин биһиги өрүү да буоларын курдук саҥа кинигэлэр туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха бүгүн биһиэхэ Анисия Неустроева ыалдьыттыы кэллэ. Бу айар кинигэ кыһатын реклама уонна пиар отделын салайааччыта Анисия Түһэсэрдинэн. Түһэсэрдинэн. Дьон оттон туох кинигэлэрдээх бит олох бу көрдөххө арааһа олох быһырыга дьэ ноу-хаулаах олорор буола. Отон бэчээт күнүнэн ааспыт бэчээт күнүнэн барыларын эҕэрдэлиибин. Бэчээккэ сыһыаннаах дьоннору уонна оттон кэпсээн саҕалыым. Книга юного политика бу кинигэни бүгүн кэпсиэхпин баҕарабын сөп. Бу кинигэ маҕаһыыҥҥа турдаҕына дьон өйдөөн көрбөт. Хөп, одак буоллаҕына наһаа интэриэһинэй баай манна виртуальный экскурсия киирэн көрүөххэ сөп. Бу кинигэ тон ис хоһооно диэн биһиги тон обществобыт гражданнара диэбиккэ дылы кыра оҕолор билиэхтээх буолахтара дии былаас хайдах буоларын, ким салайарын, гииммитин, онтон даатын оттон туохтары да. Бэлиэ сирдэри. Бэлиэ сирдэри, аха. Билигин киһи барыта бу анисия туох бу эфир кэмигэр WhatsApp-таах олорор диир буолуохтаахтар. Аха, аны буллаҕына бу экскурсияҕа холобура туох QR кодуну коду даҕайдахпытына телефоммут камератыгар бу курдук биһиги музейдарбытын көрүөхпүтүн сөп. Тый, таххан кэлэрдэ итинник? Биһиги кэлэммит бу холобур бэйэбит сылдьар курдук. Манна иһигэр киириэхпитин сөп. Манна буллаҕына 11 музей киирдэ сөп. Ону бу киирэммит биһиги бу музейы көрүөхпүтүн сөп. Наһаа үчүгэй эбит. Чахчы билигин Хаартыската буолар буоллаҕа эбии эбии билиинэлэр буллаҕа дии аҥардас кинигэрэ буолбакка. Оннук Курдук бу. Оҕоҕо олус интэриэһинэй буолуон сөп эбит диэн бэлиэтээтибит. Холобура маннык хамнатан, бу маннык эргитэн холобура көрөр. Ото билигин аныгы технологиянан итинник оннооҕор дьону били видеота таххан кэлиэн сөп, эҕэрдэтэ тахсан кэлиэн сөп дии. Бу курдук эһиги бартын эргитэ сылдьаҥҥыт оҕолоргутугар көрдөрүөххүтүн сөп. Бу нэһилиэккэ айаннаан айанныыр кыаххыт да суох буоллаҕына, бу түмэли көрөр кыаххыт суох буоллаҕына, эһиги эргитэ сылдьаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Бу улуус араас муннуктарыгар бар, республикабыт араас муннуктарыгар бар музейдар бу курдук виртуальный Көрүөххэ чугастан кырдьык киһи оҕолорго наммыт кинигэ интэриэһинэй оҕоҕо көрдөрөргө олус интэриэһинэй бу туох баар бу бэлиэ дьиэлэри да Алена уонна Эрчим диэн икки оҕолор ити кэпсиир курдук кинилэр туллаах кинигэ кирэйдэтэн диэн олус үчүгэй эбит Улуустарынан омуктары тутаахтарыгар олорор дьон эргини бар. Улахан да киһи оттон билбэтин мантан билиэн эбит Сөп, салгыы оҕолорбутугар бу. Онус тоҕо диэн өссө төгүлүдьэ кэллим. Бу били Амма Аччыгыйа 125 сылын туоларыгар республика үрдүнэн оҕолорго конкурс биллэрбиттэрэ. Тоҕус төгүл тоҕо диэн оттон бары билэр айымньыбытын да. Ол ону ааҕан баран, оҕолор бэйэлэрэ салҕаан биэрэн кэпсээн айбыттара. Онно кыайыылаах оҕолор кэпсээннэрэ хомуллан, бу наһаа хомурунньук кинигэ болон тахсыбыта. Оҕолор бэйэлэрин айымньылара. Оннук оҕолор сиэрдээх буола оҕонуттан сиэрдээх буола иитэрбитигэр төрөппүттэр тоҕолоргура ылаҥҥыт аахтарын. Олох олох аныгы кэм туһунан оҕолорбут биһиэхэ үлэлиэбиттэр. Оҕо тоҕо бөлөхтөн таҕыста игин диэн итинник WhatsApp группаттан тахсан барбыт инник ситуациялар. Билиҥҥи олох туһунан де. Билиҥҥи олох туһунан. Онотон бу Лирей диэн кинигэбитин эмиэ сөтөгүл кэпсиибит. Дириҥ психологическай ис хоһоонноох кинигэ диэн эппиппити оҕолорго оттон аналлаах эрээри бу манна дьиҥэр туох баҕайы дириҥ ис хоһоонноох баҕайы Били атын оҕолорго атын оҕолорго олох майгыннаабат кыс атын дойдуга тиийэн хайдах кинилэргэ майгынныы сатаан эрэйи көрөрүн, онтон ол кэнниттэн бэйэтин ис дьиҥнээх тугун ылынан баран кини дьоллонор. Бэйэҕин уларыта сатаама, бэйэҕинэн буол диэн ис хоһоонноох кинигesi. Айталина Романова, Айсена Тимофеева оҥорон таһаарбыт оҥорон таһаарбыт кинигэлэрэ. Уонна худуоһунньук Елена Кузьмина бу курдук э интэриэһинэй баай персонажтардаах эбит. Аватар ханыылаах оҕус хайдах Туох эрэ били алыптаах. Билигин оҕо кинигэни бу иһин биир тас ойуутуттан көрөр буллаҕа дии уонна ис ойуутуттан эмиэ көрөх көрөн интэриэһин тардар кинигэ буолуохтаах. Оннук ойуутуттан оҕо бастаан интэриэһиргиир кинигэни. Барыта сурук кинигэни биллэн турар ыарахаталлар буоллаҕа дии. Өссө маннык барыта ойуу маннык кинигэ бар. Бартек Брош диэн поляк киһи оҥорбут кинигэтэ. Бу автор наһаа интэриэһинэй киһи Кини музыка да айар, ыллыыр даҕаны, кэпсээн да хоруйар һэ. Онно буллаҕына бу манна наһаа үчүгэй элбэх баҕайы скаут оҕолор аҕыс оҕо айаҥҥа турунар. Уонна биһиги дьиэбит иһигэр сылдьар. Холобура холодильникка, посудомоечнай массыынаҕа, стиральнай массыынаҕа онно киирэн элбэх баҕайы маннык онно олох баар эбит сэр. Ол була олох түүн эрэ саҕаланар. Күнүс киһи харахпытыгар көстүбэт. Онно киһи бөҕө олорор, олох барыта оргуйан олорор. Онно дьоҕус скауттар сылдьаннар бэйэлэрин сүтэрсэн кэбиһэллэр, хайыылар. Чэмиэ Мүччүргэннээх ырыаларын. Интэриэһинэй баай кинигэ. Кыра оҕо итиннэ чааһа-чааһынан көрдөөн, көрөн, интэриэһиргээн олоруон сөп. Билигин холобура түлпүөнтэн иин араарыаххытын баҕарар буоллаххытына итиннэ ити кинигэни Бу көрүҥ эрэ олох бу саха сиригэр оҥоһуллубут кинигэ курдук буотах диэн өйдөөн көрдүм. Сөп кини били били омук сиригэр оҥоһуллубут комикстар игин гайын маныха майгынныыр эбитчи. Бу көрүҥ эрэ ис өттүн интэриэһинэй ойуулардаах. Россия үрдүнэн атыланар кинигэ ити. Кинигеттен билэргитин курдук айар тас рынокка эмиэ тахсан кинигэлэр атыланаллар. Читай город игин диэн Озон игин диэн тиник туохтартан тылаһыкканасыр. Нуччалыы тыллаах кинигэлэр бүтэн атыланаллар. Онно ити кинигэни Ол стрейхинди хоруллубут дьэ онон миһэн ахпар оҕо эмиэ туора бу маннык Суунар сиргэ. Көрөр бу суунар сиргэ кимнээх олохтоохтору диэн эмиэ билиэххэ эбитчи. Аны квест курдук итиннэ сүппүт оҕолорун көрдүүллэр геройдары. Дьара. Онно бу чээтин диэн билигин онтон оҕо бөҕө төрүүр да. Маны бу бэлэх тугу бэлэхтиибит диэн танаар толкуйдаан, онно били хаччыгын биэрэр булхатна манна чуй байды киһигэр уган бараҥыт. Бу альбом холобура курдук сөп. Инне оҕо хас хас саһыр ыйыгар тиийэ тахсыбыта, хаан хаамар буолбута, хайаабыта барыта тиһиллэн иһэр уонна бүтэһигэр били кыракый кинигэ буолан тахсар. Оҕо биир сааһыгар диэри сайдыытын көрдөрөр дьоҕус кинигэ диэн буолар эбисэ. Били фотоальбом курдук буолла дии. Ата хаарыскалара хуох итиннэ просто били билиэтээн иһэллэр төрөппүт. Аһаҥҥыттан аһыыр буолла. Били улахан баай кинигэ буолбакка, аны дьоҕус илдьэ дьарга даҕаны дии. Бэлэххэ үчүгэй баҕайы дии. Уонна бу улахан баай кинигэттэн эмиэ баар. Чыычаахпыт, чукуруппут диэн кырачааммыт туһунан альбом. Маннаттан бу кинигэҕэ эмиэ оҕо хаартыскалара киирэллэр, хаһан төрөөбүтэ, ыйааһына, уһуна. Онно иһигэр бу маннык эмиэ тухтардаах ийэлэргэ сүбэ, ийэҕэ сүбэ диэн кыра кинигэлээх. Уонна бу конвертаах. Ол күн таххыбыт хаһыаты кырыйан угар диэн сөп. Онон хаһыат оҕо улааттаҕына хаһыат арааһа. Бэчээтинэн бар болор да хуох болор да. Бу манна көрүҥөр айыы ааттара диэн. Бу били төрөөбүт күҥҥүнэн, ыйгынан аатыҥ хуруллар эбит сахалыы аатыҥ. Эйиэнэ ханнык этэй? Аччата ханна бэйэм киме этилэр бапла. Холбор бу бүгүн төрөөбүттэрэ эһиги Арылхан эбэтэр Саргылаана диэн сүрэхтиэххитин сөп эбит. Айаатына. Тохсунньу 13, 14 күннэригэр төрөөбүттэр. Быһыспа похна багдарын хүлбэ ыйынньыга дии бу. Чэй бар альбом. Дьэ. Сеп салгыы. Оннуттан бүгүн былаана автограф сессия буолуохтаах. Киэһэ биэс аҥаар чааска. Куршова сүрбэ түөт аха. Онно барыларын ыҥырабыт. Бу Иван Андросов айанньыт тумаҥҥа симэлийбиттэр үһүс чааһын автор бэйэтэ подпистаабыт кинигэлэрин ылыаххытын сөп. Бу кинигэттэн бу саҥа дьылын эрэ тахсыбыта. Сүрдээх дьон сөбүлээн ылбыт кинигэтэ уже иккис чааһа бүппүтэ. Бу үһүс олугаттан тахсан ытлана турар. Биэс аҥарга барбыт. Тумаҥҥа симэлийбиттэр диэн. Историческай кинигэ. Онон бүгүн дьэ бу кинигэ ааптарын кытары автограф сессияҕа биһи көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Чахчытаан киһи ааптардары кытары атах тэпсэн олорон кэпсэтэн бу айымньы таххарыгар туох төрүөт буолбутун онтон дьэ бу көрсүһүүгэ билсиэххэ булаач. Отуонна бу ийэҕэ сүбэлэр диэн кинигэбит олох чахчы олох ийэҕэ наһаа үчүгэй сүбэлэр бу ийэ ыһылыгар оруобуна дьаһаама кини түбэһэн күн сирин көрбүт буоллаҕа дии. Ол иһин били эдэр ийэлэргэ оттон иһин билбэттэр элбэх буоллаҕа дии. Маныахаттан бу манна хаһан, хайдах тугу аһатабыт, таҥнарабыт, ханна таххабыт киирэбит, ол барыта бу манан аһаччы дугулан барыта Тоҕус кинигэҕэ тиһиллибит. Хайдах хаһыс күнүгэр тугу хайдах кими көрүөх канаатын барыта мынна наһаччы дугула биле этэргэллэ. Барыта биир сиргэ. Этэргэллэ төрүөххүн эрэ наада. Уонна кинигэнтэн ыйдараҥын дьэ бу манан тустаах сүбэлэри эһиги ылыаххытын сөп. Хэп дьэ, Анисия, бу сырда кэлэҥҥин кинигэлэргин билиһиннэрбиккэр махтал буоллун, уонна сүтүөх этилээххиний? Онто ти авторы кытта кэлэн атах тэпсэн олорор диэн этэн аһардыгыт ти. Онно сэрэдэхсин биһиги сарсырданга халык айары кытта диэн биле тэрээһиммит болар болар. Быһылга ми халҕанар. Келер сэрэдэҕэ Надежда Егорованы намылыны ыҥырдыбыт. Онно кэлиэххитин сөп эмиэ хасырда уон чаастан Тотохана рестораҥҥа. Уоннатан маҕаһыыннарбытыгар акция бүгүҥҥэттэн саҕаланна. ЮДС бааллаах дьоннору барыларын ыҥырабыт. Босхо кинигэни баалынан ылыаххытын сөп. Үчүгэй Хата түбэһиннэрэннэр ити ЮДС диэҥэ киһи бөҕө баал бөҕө мунньаллар дии. Ол баал гынан точо тиэҥи тэһиги бу бу көстөр кинигэлэр эбэтэр атын бэҕэ сөбүлүү көрбүт айымньыгытын дьэ атылаан ылыаххытын сөп. Эп махтал күнүҥ стилээх буоллун сия. Онтон дьэ билигин Остобут туох толору библиотека курдук буолла. Тоҕус толору кинигэ бу курдук кинигэлэр кинигэлээх эһиги оттон өрөбүл үүнэр күннэри көрсүөххүтүн сөп буоллаҕа дьэ. Оннук ааты бу өрөбүллэргэ киһи биллэн турар туох туох дьарыктаммыт киһи дьиэ кэргэнинэн диэн толкуйга сылдьар буолаххытына биллэн турар бу оҕоҕутун кытары бириэмэни бииргэ атаарын диэммит биһи бу курдук Оннук. Айар кинигэ кыһатын кытары сүбэлиибит. Тын эпипи курдук бу инэ таҥха тун хаамай үгэнэ болар буллаҕа же. Эн ханнык туохтары билэҕин таҥхалары билэҕин Михаил? Оттон мин араастан була билемен урут Онно бэйэҥ ордук ханныгынан Тэрекке хүддэрден барда же. Туох тола биле ханара аан бастан тэрекке хүддүгэ тиийэн барам ола биле хүрээм тохтуус битебимна. Абааһа кэлэр диэбиттеригэр олиһин оло биле остуонна бэмэнник олорон аажы. Абааһы олорорун көрө сатыыгын. Оны иннэ хүрдэр диэн баар, дии кинигэ ааҕар диэн баар. Онуттан араас ньыма элбэх буоллаач. Оннук ээ. Отон дьэ билигин аха салгыы бу Дьулус Иванов бэлэмнээбит сюжетыгар хайдах ньымалар бааллар эбит ол туһунан салгыы көрүөххэ. Таҥха кэмэ тохсунньу сэттис күнүттэн Ороһуспаттан уон тохсус күнүгэр Кэрэһиэнньэҕэ диэри. Ороһуспа күн уот оттооччу сүлкүүттэр тахсаллар. Оттон тохсус уон биирис чыһылаларга кэргэттэрэ, оҕолоро, уруулара, кырдьаҕас өттүлэрэ, кыамматтара тахсаллар диэн баар. Таайар ньымалар араас буолар. Түөрэх быраҕыы, хойбон аттыгар таҥха иһиллээһин, сэргэни миинии, сылгылар кэпсэтэллэрэ, кинигэни ааҕыы, онтон да атын араас элбэх билгэлээһин баар. Онтон бүгүн мин күлүгү көрүүнү уонна остуол оонньуутун көрдөрүөм. Бүтүн быһаарыаҕыҥ даҕаны. Ол гынан ыраас кумааханнан баҕаһынааҕын этэҕин уонна кумалаан бараҥҥын билигин күлүгү көрүөхпүт. Эт этэбин кумалыыбын да? Искер искер ханыгын искер ханыгын уонна кумалаан баран Дьэ маны ламмыт аны уматабыт. Аныгы олоххо ирдэбиллэр, быраабылалар ким хайдах ылынарынан диэххэ сөп. Доҕоттору кытта мустан остуол оонньуутун оонньуоххутун сөп. Дьэ, былыр былааны бу биһиги өбүгэлэрбит таҥха кэмигэр барыһайдааһын эрэ буолбакка оонньуулары остуол араас оонньууларын кытта оонньуулар эбит. Ол курдук бу наһаа үчүгэй оҕустары хырыһыннарыы диэн оонньуу баар. Онно бу оонньууга буолла хаста буолан оонньуохха сөп, холобур хэттэ да буолуохха сөп, уонча кый да буолуохха сөп. Ону холобур буолла бу оҕустары сүүрдүүгэ дьэ бу маннык бу били туохтаах бэлиэлээх кубик бар, ону быраҕабын дьэ холобур бастакы киһи быраҕар. Аха. Ол бу түөт түстэ. Ол аата мин оҕуспун түөттэ сүүрдэбин. Бурдук дьэ баран иһэр. Түөт буолла. Аха. Онтон бүтэһигэр хотон тахсар уонна ол манньатын була кини ырыаллыыр, хоһоон ааҕар, эбэтэр остуоруйа кэпсиир, эбэтэр кэпсээн кэпсиир, чэ оннук. Кыайбыт киһи. Кыайбыт киһи. Аха. Бирииһэ ол. Былыр оннук буолла дьэ холобур. Кинигэ ааҕыыта. Кинигэни ааҕарга чүмэчини уматыллар. Ордук кэпсээннээҕинэн-ипсээннээҕинэн боппуруоска таба эппиэттииллэринэн Амма Чыгыйына Сааскы кэм, Николай Якутскай Төлкө, Далан Дьылҕам миэнэ уонна да атыттар халыҥ арамаан кинигэлэрин ааттыахха сөп. Боппуруоһу ыйытан баран, хараххытын симэн баран, түбэһиэх сирэйи арыйан түбэһиэх этиини эмискэ ыйаат ааҕаҕыт. Эбэтэр чопчу сирэйин строкатын ыйыахха эмиэ сөп. Таҥхалыыр кэмҥэ көмүс киэргэли чаһыны онтон да атын малы устаргыт наада. Сиэпкититтэн бөҕү-саҕы эмиэ. Күлүк көрүү араастаах. Холобур, кумааҕыны, хаһыаты, тэтэрээт лииһин инникибин эт дии-дии төгүрүк быһыылаах гына бүк-бах тутан баран, эт эттиир хаптаһын үрдүгэр сытыары уматаллар. Эбэтэр билиҥҥи кэмҥэ умайбат иһиккэ уматыахха сөп. Кумааҕы умайан бүппүтүн кэннэ, күл мөчөкө ойоҕоһугар чүмэчини сыһыары тутан күлүгүн истиэнэҕэ көрөллөр. Аныгы араас көрүҥнэри эмиэ киллэрэбит. Ону күлүк көрүүтүгэр буллаҕына ити эттигит диэти хаһыат иҥин диэн. Ону буллаҕына хаһыаты даҕаны көрөллөр те былыр кумааҕы күндүтүгэр. Онно буллаҕына главное эн бу илииҥ информацията онно барыахтаах, өйүҥ санааҥ хорҕото онно түмүллүөхтээх диэн. Хөп. Оннук уонна буллаҕына ити Бу билигиҥҥи үйэҕэ чэ холобурун бурдук дьиэҕэ-уокка маннык балаһыанньаҕа дьиэ кэргэнинээн эбэтэр доҕотторунаан аҕыйах буолан таҥхалыахха сөп. Ону дьон таҥхалыыр даҕаны онно буоллаҕына били хүнньүнэн тэҥ ахсааннаах буолара ордук диэн ааттыыллар. Холобура ол аата чуотнай диэн сөп. Уонна буоллаҕына туох быраабылаларын тутуһуохтааххыный диэн. Дьэ былыр биһи оннооҕор бүлүүһэ сүрдүүтэ диэн бар буолар этэ. Ити күлүгү көрөр этибит биһиги эдэр хаспытыгар хөп. Онно буоллаҕына били төһө кыалларынан бэйэн итэҕэйиэхтээххин уонна хайдар санааҕын түмүөхтээххин диэн этэ. Дьэ уон Барҕаланыы, түстэнии, таҥха хаантан тутулуктаах диэн сахалар өйдүүллэрэ. Таҥха күрүө дьөһөгөй айыы сэттэ ибиилэртэн биирдэстэрэ. Таҥха ааспыт аттаран, былыргыны ырытан, билиҥҥи олоҕу кытта тэҥнии тутан, кэнэҕэски кэлэр кэмнэрэ кэскиллээн көрөр улуҕалаах өйдөөх таҥара диэн саха билиҥҥи чинчийээччилэрэ быһаараллар. Джулс Иванов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук оттон наһаа даҕаны ыарахан ити таҥханы гыммакка дьиэҕитигэр просто ити туох кумаа көрдө дии шөбайды куматан баран. Күлүк көрүү. Күлүк көрүүтэ. Ити курдук судургу соҕус таҥханы эһиги бэйэҕит боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Онтон билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билсиэхэй. Үүммүт үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Саха сиригэр омикрон штаммнаах коронавируһунан ыалдьыы түбэлтэтэ бигэргэннэ. Бу туһунан суһал штаб салайааччытын солбуйар Ольга Балабкина брифиҥҥэ иһитиннэрдэ. Коронавирус омикрон көрүҥүн тас дойдуттан сынньанан кэлбит дьахтарга буллулар. Кини медотуоттаах буолан быһыы ылбатаҕа бэлиэтэннэ. Это жители республики, вернувшиеся с отдыха с одной из зарубежных стран. Отмечают, что гражданка не была вакцинирована, имея постоянный медицинский отвод. Непосредственно был выявлен сам случай инфекции и, соответственно, значит, предприняты все меры, которые определены 16 декабря по плану главы Республики Саха-Якутия по предотвращению распространения нового штамма омикрон. На сегодняшний день установлен круг контактных лиц. Контактными лицами выданы и продолжают выдаваться предписания Роспотребнадзора о самоизоляции. Медицинские работники поликлиники начали осмотр и забор анализов у контактных лиц. Подготовлена отдельно изолированная палата в инфекционных стационарах и развернут соответствующий обсерватор. Глав госэкспертиза Үөһээ Бүлүү улууһугар Бүлүү өрүһү туоруур муоста тутуутугар сөбүлэҥ биэрдэ. Күргэ балтараа килэмиэтириттэн тахса уһуннаах буолуоҕа. Бырайыакка олоҕуран, муостаны таһынан өссө хүрбэ 2 килэмиэтирдээх эбийиэккэ тиэрдэр саҥа суолу тутуохтара. Итини таһынан миэстэтигэр өссө Мээнэкээн өрүһү туоруур муостаны, сүөһүнү туоратар анал сири, уу турбатын уонна сынньалаҥ балаһааккатын оҥоруохтара. Арктика улуустарын аһынан-үөлүнэн наадалаах табаарынан хааччыйыы былаана хүрбэ биэс сыалай аҕыс суотай бырыһыан туолла. Бу туһунан вице-премьер Дмитрий Садовников этэр. Итини тэҥэ кыһыҥҥы суолунан оттугу тиэрдиини бырабыыталыстыба хонтуруолга тутар. Итиэннэ күн ахсын Дьабарыкы хайаҕа чоҕу хостооһуну уонна Кэмпэндээйи чохтоох сириттэн Өлүөхүмэҕэ тиэрдиини кэтииллэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет наука дьоҕус академиятын саҥа үөрэтэр лабораторнай корпуһугар математика уонна гуманитарнай хайысхалаах кафедралары арыйыахтара. Ректор Анатолий Николаев академия үөрэнээччилэрэ инникитин университет устудьуоннара буолалларыгар төһүү буолар наадатын этэр. Саҥа сөбүлэҥ үөрэх кыһалара бииргэ үлэлииллэригэр бөҕөргөтүөҕэ. Саха норуотун искусствотын сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит РСФСР народнай худуоһунньуга Афанасий Мунхалов быйыл төрөөбүтэ аҕыһын сэттэ сыла туолар. Онон аан Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ Афанасий Мунхалов хартыына галереятын саҥалыы тыыннаан Планета Мунхалова диэн аныгы искусство арт-галереятын бэлэмниир. Онон дьон-сэргэ, чуолаан ыччат Афанасий Мунхалов хартыыналарын, ону тэҥэ атын биллиилээх худуоһунньуктар үлэлэрин кытары билсэр, сынньанар сирэ буолуоҕа. Үөрүүлээх арыллыыны бу ый хүрбэ күнүгэр былаанныыллар. Бу күннэргэ бэйэбит күүспүтүнэн уонна ороҕуттун бу подрядчиктар кэлэннэр туруоран хомуйа сылдьаллар. Сүрдээх үчүгэй оборудование кэллэр, ол курдук массажнай кириэһилэттэн хагалаан, бу үрдүкү хаачыстыбалаах визуальнай оборудованиелар, VR-очки, ону тэҥэ искусство эйгэтэ буоларын быһыытынан именно классическая музыка оонньооһуҥҥа индиан бу фортепиано индиэби курдук звуковое оборудование уот оборудование ону таһынан туох баар дизайнер оҥорбут кэрэ көстүүлээх хоһо бу күннэргэ туолан ситэн хотон көрөөччүгэ бар дьоммутугар аанын арыйыахтаах. Нам улууһугар 2023 сүрбэ биэс сылларга сэттэ уон куойкалаах стационары тутуохтара. Онон ааспыт күн Намнааҕы киин балыыһа кылаабынай бырааһа уонна судаарыстыбаннай сакаасчыт сулууспатын үлэһиттэрэ стационар кииннэммит балыыһа сиригэр тутуллуо диэн быһаардылар. Үүммүт күҥҥэ үтүө сонуннары көрсүөххэ диэри. Татьяна Филипповаҕа сарсыардааҥҥы сонуннарын иһин махтал буоллун, күн устата сонуннары көтүппэккэ көрүҥ. Дьокуту биһиэхэ 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербитигэр эһиги ичитэги кэлэллэр, ол онно билигин биһиги тохтоон аһахай. Эргэ Саҥа дьылынан эҕэрдэлиэ этибит Мэҥэ Хаҥалас Матта бөһүөлэгин олохтоохторун, ийэлээх аҕабын Маркова Татьяна Петровнаны уонна Марков Константин Константиновиһы Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, өрүүтүн маннык үөрэ-көтө, үҥкүүлүү, ыллыы, туойа сылдьаргытыгар. Эҕэрдэни ыыталлар оҕолоргут, сиэттэргит, аймахтаргыт диэбиттэр уонна ханнык улуустан көрө олороҕутуй диэн ыыппыппытын бу дьэ ыыппыттар аҕай. Таатта Туора Күөлүттэн диэбиттэр, Горнай Бэрдьигэстээҕиттэн диэбиттэр, Орто Халыматтан, Дьокуускай куораттан, Бүлүү Тэн диэбиттэр дьэ маны ыыппыттар аҕай. Барыларыгар ити истиҥ эҕэрдэ, олус үчүгэй, биһигини көрө олороргуттан биһи олус үөрэбит, сүргэбит көтөҕүллэр, оннотон салгыы даҕаны саха телевидениетын кытта бу күн устата бириэмэ быыс буолларгыт бииргэ буолаарын диэн ыҥырабыт. Оннугуттан дьэ ити өрүү ырыа тойук аргыстаах дьиҥ диэн эппиттэригэр биһи кыттыһаммыт биһи көрөөччүбүт тутугар эмиэ ырыа аргыстаах дьон аҕайаҕа суохтар маныаха өскөтүн эһиги үүрбэҕититтэн Төрүн тоҕускутугар диэри хаастаах буоллахытына шоу НВК диэн бу Инстаграм билигин бу көстөр бу манна эһиги бэйэҕит киирэҥҥит сайаапкаҕытын биэриҥ уонна эн сулускун диэн ырыа күрэҕэр кыттаргыт эрэн ырабыт. Болҕойуҥ! Эн балтыҥ, быраатыҥ, оҕоҥ, доҕоруҥ олус үчүгэйдик ыллыыр буоллаҕына. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаала сүүрбэлэриттэн түөрдүн тоҕустарыгар диэри саастаахтары Эн сулускун ырыа күрэҕэр кыттарга ыҥырар. Сиһилии информацияны уонна сайаапканы Инстаграм ситимигэр Шоу НВК аккауҥҥа суруйуҥ. Саҥа ааттары арыйар дьоро түгэни куоттарымаҥ. Ийээ, миигин телевизорга көрдөрүөхтэрэ. Ити курдук ийэ миигин телевизорга көрдөрүөхтэрэ диэн оттон кырдьыктаҕына бу түгэни мүччү тутумаҥ. Эһиги ыллыыр планнаах буоллаххытына, сүүрбэҕититтэн түөрт тоҕускутугар диэри саастаах буоллаххытына, хайаан даҕаны холонон көрүөхтээххит диэн этэбит. Оннугунан дьэ Сахабыт сиригэр талба талааннаах дьон аҕыйаҕа суохтар. Маныаха оттон дьэ кистэнэ сылдьар талааннары бу бырайыакка биһиги саҥаттан арыйах. Ону таһынан оттон былырыын эмиэ Токубок Саха, НВК Саха диэни өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт, бэйэҕит нэһилиэккит спортсменнарыгар тон ыалдьыбыт буолуохтааххыт диэн ыҥырабыт. Бу сылга даҕаны Саха национальнай көрдөрөр компания кубогын иһин киирсии эмиэ буолар. Ол курдук күрэхтэһии спорт көрүҥнэрин киинигэр тохсунньу 24 күнүттэн саҕаланар. Нэдиэлэ аайы түөртүү хамаанда финалга тахсар иһин илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Бириньиэнтэн чэппиэргэ диэри киэһэ аайы 9 чаастан быһа эфиргэ көрүөхпүт. Нэһилиэгин улууһуҥ аатын ааттатыҥ, суон сурахтатыҥ диэн ыҥырабыт. Оннотон 894 266 12 хүрбэ хэттэ нүөмэргэ эрийэҥҥит бэйэҕит бу сайаапка ыытыаххытын сөп. Өссө даҕаны сайаапка хомуйаллар дии. Оннук аһаты билигин да сайаапка биэрээччи элбэх. Маныаха бэйэтэ туһунан условиялардаах. Онон ити курдук итиннэ ити нүөмэргэ ааттаммыт нүөмэргэ эһиги эрийэҥҥит, Питер WhatsApp-тааҥҥыт сиһилии билсиэххитин сөп. Маны тэҥэ бэйэҕит сайаапкаҕытын биэриэс 76 собака mail.ru диэн электронный почтаҕа хүрээҥҥит эмиэ биэриэххитин сөп. Онон дьэ кытаатыҥ, бэйэҕит нэһилиэккитин суон сураҕырдын диэн биһи көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Ыытааччылар Пелагея Буртахова уонна Николай Бестинев оттон бу кыттааччылары кытта көрсөргө олох бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онтон дьэ саамай тымныы ыйбыт тохсунньу буолар. Бу тымныы киһиэхэ араастаан дьайар, оттон сорох киһи оннооҕор аллергиялыыр эбит. Тириһинэйдии бу туһунан Виктория Попова сюжетын көрүөххэ. Тымныыттан аллергия бастаан көрдөххө, атын аллергиялартан уратыта суох курдук. Ол эрэн сүрүн төрүөтэ тымныыга бэргиир. Бу аллергия киһи иммунитета мөлтүүрүттэн үөскүүр. Күүскэ тарҕаннаҕына анафилактический шокка, Ити курдук Ити отон техническэй причина кырдык биһи сүрөбүт. Доктортон чахчы даҕаны киһиттэн бу кыһын кэмҥэ аллергиялаан төннүк үгүс эрэйи көстөр буллаҕа. Дьэ, хатара тымныыттан киһи бэйэтин харыстана дьахтаах онуттан билэн турар билэ аһара тымныыга хорон дьон бу тириитэ хатарар. Ол иһин хатаран билэ мандык быһыта баран эмиэ моһуогураллар. Онуттан дьэ Тустаах бырааска тон көрдөрүөххэ наада буолуо уонна тон хаһан баҕар киһи илдьэ сылдьар тон дьоҕус крем даҕаны илдьэ сылдьан хоттуон сөп буоллаҕа дии. Уонна тон билигин салгыы Бу сюжеппытын оттон билигин дьэ көннөрөммүт, тиһэҕэ тиэрдэммит, өйүн буллараммыт дьэ сиһили көрүөххэйин. Тымныыттан аллергия бастаан көрдөххө, атын аллергиялартан уратыта суох курдук. Ол эрэн сүрүн төрүөтэ тымныыга бэргиир. Бу аллергия киһи иммунитета мөлтүүрүттэн үөскүүр. Күүскэ тарҕаннаҕына анафилактический шокка, ол эбэтэр киһи доруобуйатыгар улахан кутталы үөскэтэр түгэнигэр, астмаҕа, ону тэҥэ киһи уҥан түһүүтүгэр кытары тириэрдиэн сөп эбит. Онуоха кыһынын эрэ буолбакка, оннооҕор сайын тымныы салгынтан, сөтүө кэнниттэн бэргиир. Тымныттан аллергия үөскүүрүн үгүс киһи соһуйа истиэн сөп. Онуоха бу биһиги Сахабыт сирин курдук тыйыс тымныы айылҕалаах сиргэ бу аллергия көрүҥэ тарҕаммыт буолуон сөп. Ону туоһулаһаары биһиги бүгүн аллергологка кэлэн олоробут. Үтүө күнүнэн. Бу билигин киһи-киһи араас араастаан сыстар дии. Ону биһиги хантан билэбитий бу аллергиялаабыппытын тымныыга? Холодовой аллергия симптомнара буоллаҕына крапивницаннан уонна отек квинкеннан биллэр кожаҕа Уонна тыынар органҥа тыын хайтарааһына, мунну бүөлэнэр уонна бронхообструктивный синдром буолаллар. Киһи хроническай бронхитынан ыалдьар буоллаҕына, астмалаах буоллаҕына, табаахтыыр буоллаҕына да, хроническай гаймориттаах буоллаҕына, синуситтаах, кини бу инфекцияттан слизистай оболочкалара воспаленнай сылдьаллар. Ону сорохчоннор буккуйаллар, ол гиперреактивность слизистых оболочек, кинилэр били тымныыга аллергиялыыбыт дии саныыллара. Онто дьигинэн ол воспаленный буолбут слизистайдарын эмтээтэхтэринэ инфекцияттан, вот аллергияттан, быыл аллергиятыттан, кыыл аллергиятыттан дии, хобу тымныыга реакциялыыллара, хытка реакциялыыллара игин аччыыр. Сүрүннээн дьахтар нэһилиэнньэ, ону тэҥэ оҕолор бу аллергияҕа ыллараллар эбит. Ноябрь буолла, кыһын түстэ. Быйыл уже кэлбэтэҕэ где-то. 5-6 сыл буолан баран, эмиэ кытаран таҕыста маннык уонна маннык кып-кыһыл точка буолар. Оны били дьиэҕэ киирэн олордоххуна, били таһырдьаттан сылааска киирдэхпинэ, били кытарар уонна ис-иһиттэн маннык умайар курдук. Именно бу тымныыга сылдьыбыт иэдэһим. Любой аллергическай ыарыыны бастатан туран бу бэргэтэр факторын хуохханыахтааххын. Ол аата тымныыга аллергиялаах киһи тымныыны кытта алтыспат буолаһытыан наада. Тымныыга таҕыстаҕына түргэнник сылдьыан наада, наһата оҥук буоллаҕына итии уу иһэн һылыттыан наада организмын. Наһаа бэргээбит буоллаҕына эмтэнэн киирэн барар. Антигистаминнай таблеткалары иһиэн наада. Уонна наһаа күүскэ бэргээһиҥҥэ, конечно, стероидные гормоны аныыбыт. Аллерголог бырааска кэлэн көрдөрүөхтээххит. Бу маннык колдовой провокационный проба оҥоробут. Илиигитигэр бу муус тутабыт 3-5 мүнүүтэ уонна кэтээн көрөбүт. Истинный колдовой аллергиялаах дьоҥҥо бу муус сыппыт сирэ үллэн отектанан крапивница курдук так буолан таккар. Бэйэҕитин харыстанын, чэгиэн буолун. Виктория Попова, Илья Жараев, Саҥа күн. Ити курдук оттон эһэй бэйэҕит тустаах исписэлиискэ сылдьаҥҥыт бэрэбиэркэлэниэххитин сөп. Онно эппиттэр дии сорох дьон бу мин илиим сороҕон сороҕор оргуйан ытыһым били ууланар иин диэбиттэр, онтон кытаран тахсар иин диэбиттэр. Ньөтөн ити бэйэҕит этэргэ поликлиникаҕа терапевт бырааска көрдөрүөххэ наада. Туох да олох били чөл буолуох диэн биэри кутупалааргын Антону ити сүрэхтэн иин буолан хөп диэн быһааран бистибит. Мин бииргэ төрөөбүт балтыбын Анна Васильевнаны, Максимованы Бэрдьигэстээх ааһыматыгар олорор бүгүн өрөгөйдөөх биэһин сааскын томточчу туолбуккунан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр доруобай буол, күлэ-үөрэ сырыт. Мэлдьи Ленскэй куорат Чамча бөһүөлэгиттэн Колосовтар, Иркутскайтан Ефремовтар диэн итии истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Эргэ Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит, бука барыгытын доруобай дьоллоох буолуҥ, Орто Халыма Сыбаатай нэһилиэгиттэн истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Махтал буоллун эһиэхэ эмиэ эргэ Саҥа дьылынан Адыаччыга олорор күндү ийэбин Янаны, аҕабын Степаны эргэ Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, тапталы, дьолу, Үөһээ Дьааҥы Боруулааҕыттан кыыскыт Люба итии истиҥ эҕэрдэтин тиэрдибит. Наһаа үчүгэй курдук таһастарыттан бэйэлэрин чугас дьонноругар, доҕотторугар бу курдук соһуччу илдьиттэри күөх экран нөҥүө тиэрдэннэр билигин тутан дьэ үөрүүлэрэ бу туппут дьон үксээбит буолуохтаах. Оннук. Отон бары билэрбит да курдук 2022 сыл бу сылга ийэ сылынан биллэриллибитэ республикабитигэр. Онон бары даҕаны бу сирдээҕи аанньалларбытын ытыктаан бу сылга кинилэргэ ордук болҕомто уурарбыт олус табыгастаах сыл буолар. Оннук оттон дьэ бу сирдээҕи аанньалларга ийэлэр үрдүк уобарастарыгар анаммыт памятниктар тустарынан сиһилии Дая Барашкова кэпсиир. Дьокуускай куоракка Сайсары күөл кытылыгар турар Ийэ пааматынньыга Аҕа дойду сэриитигэр оҕолорун сүтэрбит ийэлэргэ уонна сааһыттан, омугуттан тутулуга суох билиҥҥи кэм ийэлэригэр ананар. Пааматынньык ааптара Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, норуодунай худуоһунньук, скульптор Афанасий Романов буолар. Мать солдата диэн так хрестоматийно наһаа кырдьаас буолуохтаах диэн анаабыт. Саха дьахтала уолланан примерно сүүрбэтигэ соҕол там у нас даҕаны дии. То есть олох эдэл үчүгэй уҥуохтаах кыһыыбый чүөчэни. Уонна илиитигэр маннык эти кыла уола. Улахан уолтал балы уже улааппыт уонна сидигэ бу көппүттэ манык. Пааматынньыгы Смоленскай куоракка боруонсаттан куппуттара. Ийэ хаҥас илиититтэн батас туппут үс хото үөһэ халлааҥҥа күөрэйэллэр. Бу кини сэриигэ баран төннүбэтэх оҕолорун көрдөрөр, онтон батас сэрии сэбин-сэбиргэлин ойуулуур. Уҥа илиитигэр көтөхпүт кыра уола олохпут кэскилин, инникитин туоһулуур. Ийэ атаҕын аттыгар ынах, сылгы уонна саха дьонун сэрии сылларыгар хоргуйууттан быыһаабыт куобах ойууланар. Түрбэ биир сыл сэтинньи ыйыгар перинатальнай киин территориятыгар оҕотун аһатар ийэ пааматынньыга туруоруллубута. Үлэ ааптара Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Василий Сивцев. Пааматынньык үс ый кэриҥэ оҥоһуллубута, 500 киилэ кэриҥэ бронза туттуллубута диэн ааптар бигэргэтэр. Памятник туруоруутун иилээн-саҕалаан, көҕүлээн тэрийээччилэр биһиги тэрилтэбит Дьокуускайдааҕы республиканскай клиническэй балыыһа кылаабынай бырааһа Васильев Николай Николаевич. Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын главнай диетолога Лебедева Ульяна Михайловна уонна аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын организациятын экспертара. Бу памятник Александра Дмитриевна Кычкинаҕа ананар. Өр сылларга оҕо сулууспатын салайааччытынан үлэлээбит Саха СССР үтүөлээх бырааһа. Ийэ үүтэ доруобуйа олох төрдө диэн Александра Дмитриевна эппит көмүс тыллара пааматынньыкка сахалыы, нууччалыы, англия омугун тылынан үйэ-саас тухары сурулунна. Дая Барашкова, Андрей Секритов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Олус үчүгэй, дьэти курдук эһиги илэргитин кытта бу памятниктарга саас сылыйдаҕына кэлэн тиийэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Оннукуттан дьэ биһиги WhatsApp нөмүтэр эмиэ дьиттэ кэлэллэр. Бу дьэ эргэ саҥа дьылынан эҕэрдэ бөҕөтө кэлбит күндү эдьиийбиттин Максимова Анна Васильевнаны бүгүн төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох, доруобай буол, куруук үөрэ-көтө сырыт, таптыыбыт. Диэбиттэр эҕэрдэни кытта Максимовтар Саша, Лариса, Настя, Вася, Варя, Боотур, Сёма. Дьоллоох буол, эдьиийбит, ийэбит диэн эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Дьэ бу балтыбын Александра Анатольевна Никифорованы аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Куруук маннык кыраһыабай, доруобай, дьоллоох сырыт диэн алгыыбыт. Туппутуҥ туоллун, баҕарбытыҥ баар буоллун эҕэрдэни кытта эн дьиэ кэргэниҥ диэн эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Уу, дьэ манна олох дорооболоруҥ бу Хаҥаласка көрө олоробут диэбиттэр. Дьэ, хаар араас улуустан барытыттан көрө олороллор эбит. Олус үчүгэй. Онон биһиги дьаһассар дааҥы бээтинсэтэҕэ битин түмүктүүбү баргытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Үөрүн-көтүҥ, үөрдэххэ ситиһии түргэнник кэлэр. Көрсүөххэ диэри. Хаар буолан аргый-аргый ыраахтан эйигин кууһуом баттахха түспүт кырпах сэгэрим ол мин буолуом айманыма мин соһпар тулаҕын көрүү таскар барбын Бу барыта эйиэхэ анаан хары мин бэлэхтибэн айманыма мин сохпар тулаҕын көрүү таскар барбын бу барыта эйиэхэ анаан хары мин бэлэхтибэн Эн миигиттэн ыйытыма.